Matou te faatalofa atu i lau faasausauga Samoa i lenei taeao. Faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua ua alafai mai Samoa i fanuga lelei i lenei aso fou ua faaopoopo atu i lo outou soifua ma le tatou ola. Muamua ia ona matou faatalofa atu i le paia o le aufaigaluega a le Atua i so o se fatafaitaulaga mai lava i ona ao seia oo ifo i ona iu, o lo o tala faauto i Samoa ae faapea i so o se tafa o le lalolagi o lo o faaopeopea ai ona o le talalelei a le Alii. Ia faapea foi ona matou faatalofa atu i le paia o Samoa i ona tulaga faalupe, i Aiga ma Tama, o Tama foi ma Aiga, Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, o Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia e faapea foi le tatou faigamalo i Tutuila ma Manua, ia Sua ma le Vaifanua, o Fofo ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, Tama a le Manuatele ma Tootoo o le Faleula. Ia le faagaloina foi ao sinasina o le atunuu, tama ma tina o lo o talimau mai i maota ma laoa, o lo o latou faia pea le faiva o le tui mai o le mulipapaga, ia ma faapea ona osi pea le taulaga i le Alii, talosia ai faiva o le atunuu, ia ma faiva o aiga taitasi. Ia matou te faatalofa atu foi i uo ma e masani, ia e faapea foi nai o matou aiga o lo o maimoa mai i lenei polokalama a le Maota o Samoa o Viiga o le Atua. Ia, e faatalofa atu foi i a matou paaga masani o lo o maimoa mai i Amerika i lau fetalaiga Faleono, ia faapea foi lou tausi ia Pelenise, ia ma le aiga alii i Seattle. Faatalofa atu foi i le aitele o Kalifonia o lo o mafuta mai ai nisi o paaga masani a lenei polokalama i lau Afioga Gasu Taulasi Siaosi, faapea foi le Afioga i le Faletua ia Roma Siulagi ia Isaako. Ia, e faapea foi ona matou faatalofa atu i ia i latou o lo o maimoa mai i le aitele foi o isi sitete o Amerika e le mafai ona matou maua, e faapea foi le tatou sitete i Hawaii, ia ma matou te faapea foi ona matou faatalofa atu i lau Afioga i le Tama o le Matagaluega Katoliko a Samoa i Sini Ausetalia nei, i lau Afioga Patele Father Marcus Hazelman. Malo lava le soifua ma le lagi e mama i lau Afioga i le Tama Faaleagaga. Ia faapea foi ona matou faatalofa atu i le Ekalesia i Saint Aidan i Rooty Hill, i le fetalaiga ia Lio, ia faapea foi Natia i Liliugata le Tofa i le Taulagi, ia faapea foi le tausi ia Lomiga. Ia, e faatalofa atu foi ia Afioga i le Tofa ia Onofia, ia faapea foi le tausi le Afioga ia Sula. Ia, matou te faatalofa atu foi i lau Afioga Falevaau Paulo Penese, ia faapea le mamalu o la outou Ekalesia i so o se vaega. Faatalofa atu i lau Afioga Manaia Ega, e faapea foi lau Afioga Tavo ma le faletua ia Lusia, i lau Afioga i le faletua ia Kalimeli, e faapea foi le aiga alii. Ia, e faatalofa atu foi i lau Afioga Tofilau Tofilau ma le faletua ia Samoa, le tausi ia Lise Mausii, ia faapea foi le tausala ia Elisapeta Leiatatimu. Ia, e faapea foi ona matou faatalofa atu i a matou paaga pele i Samoa, i le alii pule o le Kou Samoa, i le alii o Atanoa, ia faapea foi le faletua i lau fetalaiga Mulitalo ma le tausi, ia o ia na o lo o fai ma fofoga o le tatou kamupani malosi o le Digicel. Ia faatalofa atu. Ia faapea i latou uma lava e le mafai ona taua o lo o maimoa mai le tatou YouTube o lo o faasalalau atu ai i matou nei i le aitele o Sini, Ausetalia. Ia matou te faatalofa atu ia te outou uma lava. Ia, o le pese lenei o le a momoli atu ai alofaaga mo outou uma lava i lenei taeao. Maea lea ona liliu mai lea, ia ona faaauau lea o le tatou polokalama. O le pese lenei mo outou uma. Oh. 25 minute i le 8, ia ma o lou auvaa o lo o tautuaina lou fita faafogafoga mai i lenei taeao, o le Afioga i le Alii Pule o le tatou polokalama, le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa Saia Toleafoa. Ia o ia foi o le Alii Peresetene o le Ekalesia Katoliko i Rooty Hill, ia a o ia foi o le fofoga o le Matagaluega atoa i Parramatta i le Puleaga Parramatta. Ia o ou tafatafa foi o lo o afio atu ai ia le Afioga i le Tausala ia Iliganoa Savaii Naea, le Susuga ia Aionuua o le Malietoa. Ia o le matou inisinia o lo o tautuaina ia faagaoioiga o tatou masini aua lenei polokalama, ia o le tofa ia Malo le Malamalama, ia e faapea foi lona tausi. Ia e matou te, ou te faatalofa atu i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, ia e faapea foi i lau Afioga i le Tausala, ia lau Afioga Iliganoa, ia lau Susuga Ainuua o le Malietoa. Malo le soifua ma le lagi e mama. Faafetai i lenei taeao fou ua tatou feiloai ai i luga o le tatou polokalama, ia e tautua ai le paia o le atunuu e le gata i Samoa, ia e faapea foi tafa e fia o le lalolagi o lo o maimoa mai i lenei polokalama. Soifua manuia la ulua afioga. Ia, faatalofa atu i lau Afioga i le Alosina, Futialo, ou te manatu, ia, foi na le lenei taeao, ua i ai foi nai suiga laitiiti i lenei taeao. O lea ua uma ona e faapena ona e faatalofa atu i le paia lasilasi o si o tatou atunuu. Ia, na i ai lea o le manatu, ia, o le agaga maualuga lea, momoli foi ma sula le agalelei ma le alofa o le Atua, faafeiloai atu foi i le paia lasilasi o si o tatou atunuu. Ia, o le mea sili lava lea ona taua i le tatou polokalame. Molimoli mai nisi faatalatalanoaga ma nisi foi o manatu o si o tatou atunuu e tusa ai foi ma le agaga o le tatou polokalame. Ia, a o lea ua uma ona momoli mea i Matautusa. O nisi foi o tatou, ia, o lo o faapena ona o atu i Misisa i lenei taeao, nisi foi ua foi mai i totonu o falesa. Ia, o le agaga lava o le momoli ma le sii le viiga i le Atua. Ia, lea ua e faatalofa, malo le soifua ma le lagi manuia lau Afioga i le Alosina. Ia, soifua manuia i lau Afioga. Faatalofa atu i le suafa manumalo o Iesu i lenei taeao fou, taeao manino ma le taeao totoa. Ia, a o le taeao foi ua faaopoopo e le Atua i le soifua le mamalu o le atunuu, aemaise foi lua afioga, ia ma lou nei foi tagata. Saga viia ai le alofa o le Atua i lana tausiga ia i tatou le fanau. Ua maua foi le malosi fou, lagona fou, manatu fou, gagana fou, lenei taeao fou. Ia, faafoi ai le viiga i le Atua i Lona agalelei. Ua tilotilo atu foi sulu o le tino ua soifua manuia lau Afioga i le Alosina. Faafetai. Afioga Tialo, o le Taitaifono foi o le Puleaga Katoliko Samoa i Parramatta nei. Ia, malo le soifua, malo le folau. Tonu lava, ia, o lau Afioga lava lea e i ai le faalupega lea o le tiga o le soifua matua. Ia, viia le Atua pe a i ai se taeao e ala mai o le a malosi. Faafetai. Ia, ou te iloa o le tulaga lea ua i ai lau Afioga, tiga lava aso uma, aso uma, aso uma. Ia, e moni lava i na tiga, ia ae viia le alofa o le Atua lea e maua pea le soifua, mafuta ai foi ma nai aiga, aemaise foi o e pele ma ma e, aemaise o totonu o Ekalesia, ia aemaise foi le tatou mafutaga nei i luga o peau ma galugalu o le ea ua masani foi ia le mamalu o le atunuu e faatalofa mai i lau Afioga i Aso Toonai taitasi. Ia viia le Atua, faatalofa foi i le ia Pastor Papalii Samaoso, Namulauulu Samaoso ma le nofo a alo, faapea foi Pastor Visita Amosa. Falevai Amosa, ia ma le faletua ia Vae, le ua mafuta mai. Ia, faatalofa ua faatalofa atu lea i lau Afioga i lenei taeao. Tialo. Malo saunoa i lau Afioga i le Tapaau Faasisina i le Alii Pule, ia faapea foi lau Afioga i le Tausala Igonoa. lau susuga Ionuu o le Malietoa. Ia, e faatalofa atu foi i le susuga i le alii faafeagaiga, malolo manumalo ia Papalii Samaoso, ia tau ia o lou tama. Malie lava. Faatalofa atu ai i si ou tama e le galo lava i aso i tausaga e tele ua mavae a o maua foi le soifua ma le malosi i le susuga i le faafeagaiga ma lona faletua, tautuaina foi o le fono faufautua tatou galulue ai Toleafoa i na foi vaitau ua mavae. Ia malo lava le soifua manuia i lau Afioga faapea foi le aiga alii. Ia, e faapea foi ona faatalofa atu alii i le Afioga ia Patele Molesi, o lo o maimoa mai le Afioga Patele Molesi, ia faapea foi le Afioga ia Patele Paulino, ia ma le Afioga ia Patele Feleti. Malo le soifua i la outou Afioga ma le galuega o lo o feagai ai. Ia, e masalo alii Toleafoa o lea ua, o le polokalama foi a tatou o le taimi lenei e soo ai foi ma le alii Polofesa, le Afioga ia Afualo, o ia lena o le Taitai o le tatou Vaega Faaupufai o le Tautua Samoa. Ia, o lo o maua tala o lo o i ai se tuatuagia le maalofia foi ona o le soifua o le Afioga i le Alii. Ia masalo o lea ua saunoa mai e po o le ta o le 11 po o le 10 a tatou, ia faatoa maua lona avanoa. I, leai, o le tulaga lena, pei na lea o le Afioga ia Professor Afualo, sa afaina lona aao, sa afaina lona aao pe a ma le 5 vaiaso talu ai. Ia lea e te le i afio mai i le taimi lena. Ia, o le mea la ua tupu, o nei la e tatala ese ai isi ma o lona aao. Lea la e foi mai loa le falemai, fetaui lelei ma lona taimi, pe tatou te le laitiiti atu le taimi o le... A lea ua uma ona tapena, e i ai ni o tatou malo faaaloalogia, lea ua uma ona tapenaina, e tasi mai o i Amerika, tasi mai Niu Sila, i Wellington, tasi mai nei Ausetalia. O tatou o la ia, o paaga ia o le polokalame, e se i avatu ai foi le fesili. Aua mo le vaiaso lea tea atu, na amata ai le tatou polokalame ua faasuafaina e Atanoa, o le Maleifua mai, Ausetalia, Samoa ma le lalolagi atoa. Ia lea la na ma galue ma Ainuu, ua amataina i le aso Lua, i le 5 i le vaveao i le 7 i le taeao tatou. Ia, a o le le afioga 11 lena i Amerika, ia se i paia le tasi, ia a o le 9 lena i o i ina le i Niu Sila. O le 7 lena i Niu Sila, i le 9 i le taimi i Niu Sila, faapena foi Samoa. E live sao lava la i luga o le Go FM. O le agaga fainale pei o lea na e saunoa mai Futialo, ou te le moe i lea vaiaso ma lea vaiaso, o lou mafaufau taumafai foi lena tuutuu i luma le tatou alu. Na amata mai ai le tatou Maota o Samoa Viiga, ia lea la ua amata ona tatala atu i tua le tatou laina. Le vaiaso la lea i le Aso Sa fainale lea na tea nei, na ma faasalalau mai ai nuu, na ave le imeli i luga o le luga o le polokalame. Lea la ua imeli mai ai ia tatou sui ia. Lea la ua maua nei fesootaiga ma au. Ia, o lea foi la ave i ai. O le sui lava e usitai i le faasologa o le tatou polokalame, o le sui foi lena e maua lana avanoa i luga o le tatou laina. O lea ua faatalofa mai tatou paaga masani o le tatou au vasega, e pei lena le latou e fiafia tele i le polokalame i le Afioga i le Professor ia Afualo. Ia le faatalofa mai foi ia muamua mai lava Mili Matagi. Malo le soifua Mili Matagi, ia faapena foi le Afioga ia Laka Arona, po o le Susuga pea Laka Arona, faafetai le faatasi mai Laka, Sieni, Seiloti, Ese, ia, ia ma ana blue heart e iva ea. Malo lava Sieni, ia Solomona, Solomona, talofa lava Solomona, faafetai tele lava all the way from Logan City i Queensland, o lo o faapena ona tatou faatasi ai ma Solomona i luga o le ea. SI faatalofa atu, SI po o le SL faatalofa atu i lau Afioga i lenei taeao, malo lava le soifua, faapena foi faamalo le soifua. Susuga ia Bird mai o i Amerika Bird, malo lava le faatasi mai ia te oe le uso, tulou. Ia faapea foi Miti Edwards, e le misi lava Miti Edwards, malo lava le faatasi mai. Tovio Tofa, malo Tovio. Faletoi Faletoi mai Aukilani le Old malo Faletoi. Ia, o tatou paaga na lea ua i luga, ia, susuga ia Savelio. Savelio, ia i le, ua le, ua le sue mai lou mese. Lona uiga ai po ua e tago faapalagi ua le sue mai lou mese Savelio. Ia, ae faatalofa atu ia te oe le uso, faafetai lava le lagolago i le tatou polokalame. Pe, pele se uma o la moe, faafetai, faafetai le faatasi mai, faafetai foi mo faamanuiaga. Ia, faapea foi afina le Aso Vale Falavaau, ia te iloa tele ni manatu lelei ia te oe e te faasoa mai lenei aso. Ia, faapea foi ia Eseta, malo soifua Eseta, good morning, Afamasaga, ia faapea foi ia Upulasi Mauala, malo lava le faatasi mai Upulasi, ia maualuga pea le viiga i le Atua pei ona e saunoa mai ai. Ia ma tatou sui ia le fetalaiga ia Faaseu, Kava Faaseu, mai Finale i California, ia le afioga ia Lemalu Taito Solomona mai Wellingtone, ia faapea foi ia Felise Senio, ia mai o i se mea o Liverpool, ia a o ia e sau mai o i le Finale itumalo lea o Aleipata pito i luga, ia faapea foi le afioga ia Laufili Arona o la ua uma mai i Saleaaumua. Ia faapea foi le susuga i le faafeagaiga lea ua uma faatalofa atu ai, ia Visita Felavai Amosa, ia o pei ona o tatou sui na a maua, ia faapea ona tatou talatalanoa avatu ni fesili. Lea na avatu le tatou imeli, faafetai lava Laila Safata lea o faatasi mai, ia faapea foi RJS, Morning from Brisbane. Ia o le tatou vasega lea, Futialu, o mea ia lea ua uma ona mafaufauina mo le tatou le agai i luma o le tatou polokalame, ia se i oo lava ina tatou paia mauga tetele. Lea tatou te, ua tasi le tatou faafeagaiga lea ua la amata ona tatou talatalanoa. Afai e mafai ona tatou talatalanoa i le Professor Afualo, e mafai foi ona tatou talatalanoa tatou, e le gata la i le tatou peno i tusitusi mai le tatou mafutaga, ia ae faapena foi ona oo foi. Ia ona manaia lava lea o le tatou talanoa faatamalii i luga o le ea, a o lo o faafofoga ee ma tupu o le atunuu, aemaise le aufaigaluega totofi a le Atua. Ia, tali atu lea i lau Afioga i le Alosina Futialu. E, o le a la le avanoa o se isi o le vaega kau? Taimi E i ai loa le taimi e finale te fuafuaina, se i tatou warm up muamua tulaga masani, ia ona faapena lea ona faatofutofu atu lea. Ia, o le tatou imeli lea ua lausilafia foi e le tatou mafutaga, ia a fia se i tatou amata faapea Futialu. Malo. Ia, lea foi ua uma amata ma Aenuuu le tatou polokalame mai le aso Lua ma le aso Tofi, seia oo mai le aso Tofi. Ia, na o maua mai le feedback e aatanoa, manuia le tatou polokalame. Ia, o mea amata, o mea amata, sa toatele foi le tatou mafutaga sa faatasi mai ai. Ia, o le agaga lava o Toleafoa, e le malolo, e saili lava. Afai ua tatou lokea nei kalegi o faasalalauga, ia tatou o ai ia fai le mea e gata ai. Ia, pei o le tulaga lena e faalogologo atu nei i le faatalofa atu le Susuga i NU i lau Afioga Lalosina, pei lava ua amata ona toe faitau ou laa. A. Ioe, ia ou te iloa, ia o le soifuaga lea tatou te i ai. A oo se isi i luga i le 70 agai i luga, ia o lena ua i ai le papa maaulo a le Atua, ua i ai le faamanuiaga a le Atua. Aisea? Sea, sea maua ni tagata e laasia le 70 i lenei taimi. Ia, lau Afioga Lalosina, ua mamao atu i luga lou alu. O le matua matakia le mea lea ua e faia nei. O se, o se tama e 77 tausaga, a o lo o faapena lava ona agavaa e faasalalau atu i luma o le mamalu o le atunuu. Malo le saunoa. Ia, a o tatou i ai pea i luga o le tatou faatalofa, tatou te le i o ese mai ma le faatalofa. Ia, malie lava i le faalogologo foi ia saunoaga foi a Toleafoa, Ia, o nisi o la e sa fai, o la e auai i Misa i lenei taeao, o nisi foi ua uma Misa. Ia, lau Afioga i le Alosina, o le Aso Sa lea na tea nei, na ma talanoaina ai lava la le tulaga lea i le Ekalesia lea Katoliko ma isi mau Ekalesia foi ia i isi Ekalesia. A, pei o le uiga na talanoaina ai, ona ua e faatalofa foi i afioga i Patele la e faafogafoga mai ma tapuai mai. Ia, o le uiga la o le talanoa, o le lauga foi lea na lauga ai foi le tatou Patele, le afioga ia Patele Marcus Manaia, e tele le lauga a Patele i le Aso Sa. A, ma mai lava ma talatalanoa foi i le lava tapena foi o le lauga a le toeaina. Ia, ae o le, te maua mai la le faapea e tatala, a, tatala le, tatala le avanoa se i omai ia le, ia, ia, ia tagata e tapuai le Atua, a, aua taofiofia le avanoa e tatala le. Ia, o le uiga la o ma talanoa, ou faamanatu atu ia Toleafoa le mea ou te vaai ai au ia, E Ekalesia e falesa Katoliko lea matou te faafesagai i o i Liverpool Shopping Centre. Shopping Centre le isi itu, a le falesa le isi itu. Tele lava la o tagata o atu o shopping centre. Ae i ai foi tagata e o atu, o falesa, a, la e matala mai lava le faitotoa o le falesa. O lau au lava la na mea matau ai o au lau Afioga i le Alosina, ou te alapo lava foi pe a ua i ai se mea ou te manao i le faleloa, ou te alapo lava foi lele i le taimi e tatala mai ai le faleloa, le taimi foi lava lena ou te alu atu ai, taimi la lena e leai ni tagata. E te fia alu e vaai le Atua i le taimi e leai ni tagata. Leai, ou te alu i le shopping centre, faamolemole loa i le Atua. Taimi la lena e leai ni tagata foi ia na o le tatala atu loa, fai mai lata faatau lea ta te a, na ta sau lava lea la e le i toatele foi tagata e o atu foi i o i le shopping centre. O le mea la lena ou te iloaina ai, i le, o e o i le shopping, o e o i le falesa, o e o i le shopping, o e i le falesa. O le uiga la o lau tala sa fai i le vaiaso lea na tea nei, o Ekalesia ia a matou, e uma loa ona fai le sauniga, loka loa le falesa, a, faatoa toe tatala lava foi i le isi. Afai faatoa toe fai lava le sauniga i le Aso Sa, faatoa toe tatala lava le falesa i le Aso Sa. Ia, vaiaso uma, vaiaso uma, vaiaso uma. A o le Ekalesia lea Katoliko, a, e le se Ekalesia e loka sina falesa. E matala faasoloatoa i lau au vaai. I le falesa la lea e fekau mai shopping centre, e matala faasoloatoa mai lava lena falesa ia e o atu foi ia tagata e ave a latou faafetai ma osi le taulaga i le Atua i lea taeao ma lea taeao. E i ai lava la foi sitila a Samoa na e matua lava la le tina. Ia, e ma te fetaui soo lava ma lena tina i taeao taitasi. Tina, o fea mea a e maliu i ai? Ia, vaai oe, ou te alu atu i le, ou te alu e fai lau misa a ma tusi agai i le, ese le manaia o lea tulaga lau, pei ua ta toe oo i o i Samoa i o i, ia tatou foi lea e matalatala falesa ia ia. E o lou au na ia lagona lea sa faasoa i le vaiaso lea na tea nei, mo le mo le faitotoa e matala a. Ia a le faalavelave, ia tiga na matala mai faitotoa ae le e alu atu lava le isi ia pasi, pasi, pasi. Ia na sau loa lea fai ai ia Pakele, ua matou feoa atu lava i le lotu ua matua faalavelave lava futialo. Pei o tulaga, a la e matala mai lava le faitotoa ia i aso uma, aso uma, aso uma. Tulaga faapena o vaivaiga lea sa ma talanoa ia manaia i le Aso Sa foi le faaso. Ia o sau au na ia tala atu i lenei taeao fou lau Afioga i le Alosina ma lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa. I, e le faamalamalama atili o lea tulaga Futialo. Na lauga ia le tatou faifeau, na lauga le faifeau, a faamalosi mai lava la le lauga a le faifeau, e tatala le avanoa, a, tatala, a. Lea la na fai ai le ma faasoa, lea tau faamasalaga. A leaga o lea ua e afio mai, a, ua tau masalomia, po o oe la e loka le falesa. Ua lau Afioga i le Taitaifono, po o oe la e le loka le falesa ae le tatala le falesa. Ia, lenei tausaga e nofonofo saumaga mataupu. O le mea la lea e fai atu nei, o le taua o le lauga a le faifeau, a, tatala le falesa, a. Ia a faapea la o le a loka le falesa Futialo, ia tau loa ona alu se asiasi po o loka, ia tatala le falesa. E saunoaina, e lua ituaiga falesa la e saunoa mai ai le faifeau. Ma ituaiga foi la e taua lava o tatou o le malumalu o le Atua. Lau Afioga Toleafoa ma, afai la o oe le falesa lea e i ai tatou, O a mea la i o tatou loto tatou te le o fiafia ai i uso a tagata, a, ma tatou le alolofa i ai, tatala la le mea lena. A, e le na o le falesa foi lea le malumalu la tatou te vaaia nei la ua fau, a, a o le malumalu o la e, o tatou foi, a, ia pei la o tatou o, ou te faataua foi le mea lena i le saunoaga a Patele, pei foi la o mea ia tatou te talatalanoa soo ai, i isi foi o tatou uso aulotu ma Ekalesia. A, atonu i lou mafaufau, ai o le mea lena la e saunoa mai ai le faifeau ia tatou, tatou nei o taitai po o tatou foi, ia e tatou mafaufau i mea ia, a, tatala le falesa, a, tatala o tatou loto tatou nei i tagata nei. A, pei o mea ia fai mai o isi la ua leva ona fia o mai i le lotu a o tatou. A, ia, e pei la o lou na faauigaga, o falesa ia o tatou o le malumalu o le Alii. A, ia, faapena foi la i le malumalu lea, lea i le falesa lea, lea tatou te tapuai ai. Aua e i lau tilotilo pei ua tau alu ese, ua o Samoa lava na ou tilotilo i le mea lea. Tagata uma e faatuatua i le Katoliko, e te pasi loa i le falesa, e faailoga lau koluse. Aua foi o le talitonuga o le lotu, o la e afio ai le Alii. Ia o le mea foi la lena, e matala lava le falesa foi lena i le tulaga lea o le, e faamatala lava e le lotaga. So o se taimi lava la e te afio atu ai, a e fia afe asi le Alii, te lua talanoa, ia afe loa, tatala e alu lava oe na o oe lava ma le Atua. O la e faatali mai. Ia ona e tatalo lava lea o oe i le Alii e ave uma i ai ou manaoga. A o la e afio mai le Alii i totonu o le Kapenatulu. O la e silasila mai ma alofa mai ia te oe. Pei o le tasi lena agaga loloto o le mea. E oo foi la i lau vaai i isi tagata faatuatua. Falesa lea i Harris Park lea e i ai nei le afio ai le Epikopo lea a tatou. E oo i le pa foi lele, pa sima la e sio ai le falesa. A o atu isi, aemaise le atunuu lea o Lepagona, a o atu loa matutua ma le aumatutua foi o toeaiina, ae pasi le falesa ua toatele e nonofo solo i ina. E o atu, e tele mea e o atu loa i le faitotoa ia ifo i le falesa, faailoga le koluse. E oo i mea foi ia o le pa, e tau i ai le lima ma kisi faapenei, e ese le faatuatua o ia tagata. E talitonu lava au ia i le latou faatuatua, e faapaiaina lava latou. Ia o tatou la Samoa, aemaise lava Samoa, i lau lava tilotilo i Samoa, pei e alu atu a manao la le isi Samoa e faatino le mea lea, e alu atu loa o le a pasi i ina, lea ua manao e faailoga le koluse ma ifo i i le ua oo atu i le malumalu. E muamua tilotilo po o tilotilo mai se isi. E i ai le agaga foi lea ma, pe matamuli, ia o masalo o le tofotofoga lena, ua e ma i lou alii, ae le faailoa. Ia pei o sina au faasoa puupuu lena e tatou talanoa ai foi, i le faatuatuaga lava a tatou ia le Katoliko. Saunoa i lau Afioga i le alo o Sina. Tatou talatalanoa foi, ia ua malie lava foi i le faalogologo lau saunoaga e saolele lava lau saunoaga. Ia, ae o le isi foi lena faatusatusaina o le tala o le falesa, o le tala o tatou loto. Ae ia te au la lau Afioga i le Alosina faapea foi lau Afioga i le Tapaau Faasisina, o totonu o Ekalesia, o lea e fai mai le tala, le tala ma le Afioga Paia a le Atua, e te le mafai ona e alu i le Tama pe a e le ui i le Atalii. E le iloa foi oe e le Tama pe afai e le iloa e oe lona Atalii. Lona uiga, e muamua oe i le Atalii, ona e mulimuli atu ai loa lea i le Tama. Le Atalii la e taua oe i le Tama, le eseesega ma le tagata sautuitui faitotoa. Alu atu loa lea o sou alo, tala, tilotilo atu, ia tama, o Pai lea i le faitotoa. Ia ona faapea, ia fai ai e afio mai i totonu. E faapena la le faatusatusaga lea. I lau au ia iloa lau Afioga i le Alosina ma lau Afioga i le Tapaau Faasisina, a e alu i totonu o se Ekalesia, e te ua fia avea oe ma tino moni o le Ekalesia lea, e te alu atu fai lau matafale i isi Ekalesia. Fai la lau matafale e faaali ai i ina au galuega. Afai la e leai sou matafale, ia ona tau ai loa lea o oe o le tino lea o le Ekalesia lea, leaga lea o Iliganoa, ia, o Ainuu, ia, tasi lea tino o le Ekalesia lea ua faatu lana matafale. O isi Ekalesia, e le e fai lana matafale i lou fai i le faifeau, faamolemole aumai se numera o lau sefuluai. Ia, ona fai ai lea, ua tusi foi la i lalo, ia tasi lea tino o le Ekalesia o Ainuu, o lea o le numera o lana sefuluai o le numera 7. Ia, ona e galue ai lava lea i totonu o lena Ekalesia e fai ai oe ma tino o le Ekalesia. E tatala la le avanoa, le faitotoa, e alu atu ai le tagata e fia asiasi e alu atu e lotu. Afai lava la o le tagata lea e alu atu na ona fia lotu lava, e le avanoa la ia i totonu o le tino lea o le Ekalesia. A uma loa le lotu ua uma ona faalogologo i le upu a le Atua, ia ona susu loa lea o ia e toe maliu i lona aiga, afio atu i lona aiga. Ae a talanoa ma fai tino o le Ekalesia, e fai la i totonu o tagata ia e fai a latou matafale. Aua e le kaikai paleni lea mea o le tigaina o le tino o le Ekalesia e galulue, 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 ae sau ia Simi lea na ona sau lava e faalogologo i le Afioga a le Atua, a, ma sau e fia lotu. Sau loa lea lea o Simi galue uma mai mea uma lava, a lea e nonofo atu Ainuu ma le vaega o le tino o le Ekalesia ma kilokilo ia Simi lea e galue mai i, ae leai se matafale a Simi o auauna ai i totonu. E pei o le tulaga la lea e eseese ai ia talitonuga mo mea o tagata. A, e le fair la i lau au ia matafale ma lou au tagata galue lea ua ofoina atu mo le Atua e le gata i le faalogologo i lana upu, a o le galue i totonu o le tino o lana upu, pe o le piki o le okooka, o le a lava uma galuega o le pese i pese a le aufaipese, o a lava uma galuega e aoga i ai lou matafale lea, ua uma ona ou ofo atu i le Atua e ala i lou fai atu i le faifeau, tusi lau matafale lea o Ainuu, ia pe aumai se teutusi a Ainuu e fai ai le sefuluai a Ainuu, tulaga la ia faapea. A lea la ou te vaavaai i tatou Ekalesia foi ia i i a tatou, pei foi lele e te alu i totonu o se aulotu, a, pei la ona i ai foi le Ekalesia lea e i ai oulua, ia o lea o matou ia lea pei e o i Palisi Palagi matou pepese ai, o auaunaga, a, o auaunaga. Pei la o ituaiga mea la ia, a, e faapea la, pei o malie ai lau saunoaga tatala lou loto. E manaia. A o le faalavelave, e leai e le o le loto o au e tatala e sau ai le tagata lea. No. O le loto o au e tatala mo le Atua, e talia le upu a le Atua lea ou te faalogologo ai. Sau foi le tagata lea ia e tatala lona ia foi loto, se i liligi mai faamanuiaga a le Atua. Afai lava la o le tagata lea ia na ona sau lava ia e fia faalogologo i le upu a le Atua ma toe alu, e leai se mea o le a taofiofi ai. Ae le faapea o le a sau le tagata lea e manao na ona faalogologo i le Afioga a le Atua ma toe alu, ae na sau lea ona ia soli mai ia le tino Keriso lea e galulue, e le fetaui la ia te au. Ae ia te au ia e matuai ou le manaomia le mea, e sese i sini. E ia te au ia e tatau lava ona paleni uma mea uma. Pei foi o tatou faalogologo foi i nisi foi o Faataoto, o le matai ma lana aufaigaluega, ua ita lea i le le totogia ma le le paleni totogi, tulaga faapena, e tupu ai le ola faale-faatuatua. O le mea la lea e mafua ai le mea lea faapea, o pai lava ua mafua ai ona matou le loloto, o lafai lava ua mafua ai ona matou le loloto. E sese, leaga la e fia mananao tagata ia na ona omai lava fai tonu. Na ona omai lava galulue. Ae a faafefea le tino Keriso lea e galue nei taeao ma talaatu? E le se mea faigofie le tautua i le Atua i tulaga faapea, ia, e faatupu ai le ita, ia ma aveese ai le mafutaga manaia ma le Atua. I lau au na ia tau iloa i ai, ia ae ke iloa foi ia le Afioga i le Tapaau Faasisina e fai mai sana fautuaga, ia ona tatou ese ai lea ma lea mataupu, viia ai le Alii. Malo saunoa. Ia, malo lava. O le mea moni lava Futiano ma Ainuu, e eseese lava Ekalesia. Ioe. Ae vaai le Ekalesia Metotisi, e fai le matafale o le faifeau. Fai le matafale o le faifeau. Ia, ne i te i ua ta sese, a o le mea lena o lea ou te iloa. Ke le iloa ia Ainuu pe... E saolele lava lau Ia, e fai le matafale. A, ke le iloa la i le... Aua le, aua le mea lea o mataupu na e... Koe kiki le lele i fafo lou mataupu vaega le faafofogaaga a le atunuu. O le taua o le mea lea e saunoa ai Ainuu, a, pei foi o le mea foi lea ua tala mai le tofa i lau Afioga i Laloesina. E eseese lava Ekalesia, a, leaga lea ua finale na ma talanoa ai i le pei o le tulaga na na finale na na lauga ai le le Afioga i le Taitai po o le Afioga foi ia Patele, tatala lou loto, a, tatala mo, a, lea la e avatu ai le tala tala joke atu i lau Afioga aua o oe le Taitaifono, a, po o le mea ua loka le falesa, a, aua e tatala lava le falesa, Ia lea la ua e saunoa mai nei, e tatala ma le loto. A. Ia lea la ua lua vaega ia ua ofi mai i, faamalamalama atili ai le feau lea na aumai e le Afioga ia Pakele. I i la i le Ekalesia Metotisi, e fai le matafale a le faifeau. O le matafale a le faifeau, e malamalama ai le faifeau i le tino o le Ekalesia lea e saunoa ai Nuuu. A. Aua foi la e lafo foi le tupe a le faifeau ia i le faiga o le galuega. E lafo le taulaga a le, a le, a le, a le, a le tagata lotu, toe lafo ma le taulaga a le faifeau. Pei foi o isi ekalesia e lafo uma, e oo i le faifeau fai le sefuluai, o isi foi ekalesia faapena. Ia tatou la le Katoliko, a, e sau le pakele, e sau le pakele, e le sau le pakele, e sau le pakele e i ai le galuega e tu ai lona, lona, e tu le au, le aulotu. E le sau tu i tagata e tafafao solo. E le sau lava pakele faapea na o le sau lava manao e lauga i lona falesa. Ia, la e tele le avanoa e fai ai. A, a o le faatinoga la o mea, a, o lea la lea e faasao ai le saunoaga a NU, o le faatinoga. Lea foi la le i nei. Lona uiga, e tatau la ona sau le pakele e fai lana matafale. A, ona iloa lea o le filiga e tusa ai lea ma le mea lea na saunoa mai se tasi o sui o le tatou polokalame mai Amerika. A, e le mafai ona e malamalama seiloga e te sau i totonu o le potu. A, e le mafai ona e iloa mea lea i totonu o le potu pe a e le auai. A, e le mafai foi ona e iloa mea lea e tupu i fafo pe a le alu i fafo. Lona uiga, o le toatele o tagata o la e matamata atu i fafo. E le o iloa mea la e tupu i totonu o le galuega. A, a o tele o tagata la e i totonu o le galuega, e le o iloa le mea la e tupu i tagata i fafo. A, seiloga lava la e te tofu i totonu ma e sau i fafo, a, faatoa e malamalama ai laia, le ala tonu lava lena e mafua ai ona taua le mea lea o le fai o le matafale o le faifeau ia i ai i totonu. A, aua a leai se matafale o le faifeau, e le o lavea i totonu. Uiga la a leai se matafale o le pakele, e le o i totonu. O uiga la e sasi atu ia i fafo. A, le, le mea tonu lava lena lea ou te talitonu i au, o le, o le, o le, o le communication breakdown i le faapalagi. E le o i ai se femalamalamaaiga. A, tusa la o la e sau pakele ia manao lava ia ia tumu lona falesa. Ae faafefea ona tumu le falesa ae tatau ona fai le tino a, o totonu. E le o malamalama i totonu. Mea la na lea e tupu nei, mea na ala ona taua le mea lea o le tiakono, a Futialu, po o le fesoasoani. Aua foi e fai lana matafale, e nofo i totonu, toe nofo i fafo. A o le pakele, na o fafo lava. E le o malamalama i totonu o le mea lea e i ai nei. A, i Samoa la, e sau le fesoasoani i totonu o le nuu, vaai uma mea uma nei i totonu, a, ma fafo. Na o le afio mai o le pakele, fai le lotu. Nei la i Ausetalia, e leai ni tiakono a tatou. O lona uiga, e tatau ona afio mai pakele i totonu, i totonu, saofai i totonu, mili tino faatasi ma le ma tagata i totonu, o faatasi ma tagata e, a, ona ia malamalama ai lea i totonu, ae le o le faalogologo mai fafo, a, ae le o malamalama i totonu. Ona le sao lea ma lelei se mea. Aisea? Ona e ese le malamalama i totonu o le galuega, ese le malamalama i tua o le galuega, ese le mea na afio mai ai. Pei la o le faasaoga na Futialo, tailo i ai i sou, a, o le mea na lea e tupu nei i mo ekalesia nei, a. Ia na oo loa le taimi, ia ona mai loa lea o fafo fai le galuega a totonu la e nofo totonu. Ua le iloa e totonu po o le a le latou galuega a fai. A, a afio mai totonu, ia, na fai lea fai mai ai nuu. Fai mai Iesu, na o au le, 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 le ala ma le upu moni. Ae le sau i totonu, e te le alu i luga. Ioe, ae le alu i totonu o le galuega a le Atua. Mea na e taua ai tele le system a le Metotisi. Fai matafale o le faifeau, ona malamalama ai lea i totonu o mea uma la e tupu i totonu o le Ekalesia. Aua foi la e lafo, la foi e lafo tagata. La foi la iloa le tiga o tagata e iloa foi le tiga. E le iloa e se tagata i totonu. Pei o toe soso atu na i leaga lea ua e tatala le faitoa Futialo i le loto o le tagata. A, e ese lava la le loto o le tagata. E ese le loto o le Atua. Ia, pei o le Malo, malo lau toe le soso saunoa atu i na i le Afioga i le Tapaau Faasisina Telefo, po ua ka toe faalogo alii i saunoaga a le toeaina foi lea ua ua maliu atu. Leai, leai, o la leaga leaga o au lea ou te kamilo, o i lea ou te malamalama i mea ia. Lea ou te iloa ai ke ke au i le Ekalesia ua ou iloa ai le system. O le manaia ia o system Ekalesia. E i totonu le faifeau, lokolokoi le faifeau i totonu o le Ekalesia. A o le system lea a le Ekalesia whina le Katoliko, na le sau lava le patele e fai le lotu. E tatau ona i ai lona tiakono. Tiakono e gafa ma le galuega. I na aveesea lea o le faafitauli lea faapea mai o la e loka le falesa, pe faapea mai o la e pugipuni le omai o tagata, e leai lava se isi e punia se isi e alu i luma o le Atua. O le tagata sala mamafa lena lou tago e taofiofi le tagata e alu i luma o le Atua. A, pei o le faamamaga sao lena, e aveese le mea lea o le le femalamalamaai. Totonu, e fai mai upu, o totonu e fai upu e le o fafo. Ia, pei o le mea foi lena ua toe fesoasoani atu. Atonu foi a na lou faasoa atu i le mea lea, a, ia, a i ai le tagata e fia alu i le Atua, oso i totonu. E le na le oso i totonu whina le, whina le, e whina le, ia, e, e, ke, ke vaai tele le Ekalesia Metotisi ma le Ekalesia EFKS, malu tele, a, aisea? Leaga la e malu totonu. Ia, o le Ekalesia lea, mea lea e saunoa ai Ainuu, a, leaga ua faateia uma lava tatou, po o fea mea e sau ai le pa lea e, a, lea la na fesili atu ai lau Afioga, pe i ai sou malamalamaaga po o fea mea e sau ai le pa lea, a. Ia, a o lea la ua, atonu e le i soloia le pa i le Aso Sa loa tea, e le o soloia i lenei taeao. Malo le saunoaga. Ia, malo foi le, lau Afioga pe toe fia saunoa. I, e leai o le, o le mea lea, e, e leai se mea o i ai ia i latou e omai i le lotu. Omai i le lotu. A, a, omai lea ia fai le lotu, pule lava latou a, o le falesa mo tagata uma, o le lotu mo tagata uma. A o le filifiliga la o le mea lea e te i ai, pe e te i ai i le aulotu, ia pe leai. Afai lava e te tu toatasi oe, ia tu toatasi pea. A, o lau lava na filifiliga. O i la i le aulotu, o i e taupule uma ai mataupu le atinaeina o le lotu. A, ma le galuega ma le galuega faatino. A, i i la le mea lea, lea la e i ai le matafale, e i ai ma aulotu nei. A, ia, o i la, tatou te omai e fai ai le matafale, tatou talanoa i mea uma, so o se mea. A oo foi la i mea tutupu i totonu o le aulotu, e o faatasi le aulotu. Malie la. A, a o oe foi lea, e pule lava oe. Afai e te silafia le tagata lea e tupu ai le faaipoipoga, po o le saofai, po o le a lava se ituaiga mea e tupu, a, te alu aga oe i ai. A, ia, o le lave, o le lave la o le mea lea, e faamanino pea, tupu soo lava le mea lea. A, oo loa ina tupu fale po o le faaipoipoga, po o le maliu po o le a, a, e tupu la, e te i lava ua tu i luga le tagata lea lotu popo, a, le Samoa lea ma le matai lea, a, ae leai sona matafale o fai totonu i le aulotu, a, e le o se aulotu foi. Na fai mai lea o le a ma le a ma le a ma le a, o i ina lea e sese ai mea, a. O le mea lea e tupu nei a fai faaipoipoga, o le faaipoipoga e taua o le faaipoipoga lea e tu i totonu o le Katoliko pe a, a, po o le a lava le Ekalesia. O lona uiga, a, o le tatou tu ma le tatou aganuu, o le aiga lea o le tagata lea e faaipoipo. E sii atu la le Ekalesia ma tulaga i le tu ma le aganuu, a. O i foi la e faaaloalo mai. O le mea la lea e tupu, tu loa le tagata lea o le a tu, a o lea e sau i i faaaloaloga. Alu atu ia, e sese upu, sese ma mea uma. Vaega te le iloa le mea lea na tatou faia i i i le aiga lea. O le aiga foi o la e aumai upu, e aumai i i i le aiga lea, o i le aulotu lea. O tasi lena mea sese, a, i le itu lena. O le faanaunauga la o tatou ia faa-Samoa, a, tatou te faia uma mea ia, pei lava tatou tu ma le nuu pei foi o faiga palota. A le faia sou matafale e sau, sau a foi i le mea foi lele, sau monotaga i totonu o le nuu, ia o le matafale lena i le lotu. Ia o, e te le mafai ona e palota, a, e tele lava o mea o le nuu, a fai lava mea a le nuu, alu atu oe fai mea a le nuu, ae te alu lava oe e tafaofao, a, aua e te le mafai ona e sau i totonu o mea taualea po o mea faamatai pe a leai sau monotaga e faia. I le faalogo la au ia i le aoaoga a le tatou foi Ekalesia, aua e pei e faapena foi le agaga o tatou, e leai se mea, na o sau patele fai i le lotu. A, i lau faalogo i ai i le faamalamalamaga, e faapea, tele ia o le galuega a patele. Faapea loa lea o le tala foi lena, a oo la ina e O sakalameta uma o le galuega lena a Patele. Papatiso oe, toe papitemo. A. Faia ua ono faaulu i komunio. A. Ia e talialii. A. Ia e oo ina ua e vaivai pe a le tulaga, afio atu Patele fai le lotu ma faaee mea na tau o totogasa. A. O sakalameta na e faauu mo e ua vaivai. Ia, e faapena foi la, a oo foi ina maliu, afio mai Patele. A, e toe fai uma au saunoaga. I le manatu la ua faalogo i ai i le toeaina sa, o le matou galuega tele lena e fai. A, e o outou i le itu i le tino, a o matou i le agaga, faafetaui laia. A, e le mafai ona matou o atu fai le tino toe fai le agaga. A, o latou o outou faamaopoopo, a o au ia e alu atu lauga, tapena lauga ina ia lelei taumafa faaleagaga e avatu. A, o le mafaufauga lena lea ou te faalogo i ai. Ia, e pei o sau na faamama-avaega foi ma sau fesoasoani foi i le mea lea tatou te talanoa ai. A, tatou e tapena i le tino. A, ou te manatua lava lau Toleafoa e te silafia e toe taua ia se faifeau ua fai i lagi le fonoga o Patele Lui. A, na faia e Patele Lui, masalo pe maua le 15 ia i i le Matagaluega lea a le auvaa e alu atu i Faleua e tau i Tufulele. Na fai ai le semina ma fai le mea foi lele o se mafutaga i le faaiuga o le vaiaso e prepare ai ulugalii nei. E te manatua foi o aso ia, se tele o le tagata faapouli. A, e le ese foi le lalolagi na i ai na taimi o talaitiiti. Ia maua o le toatele ia o le au faapouliuli, fai loa mea ia, ia na uma loa lea ona faapaia loa le Aso Sa, tapena Patele i le vaiaso atoa, fai faamatalaga, fai faamamaga, ia fai faapaia mea uma, ia faapaia loa le Aso Sa. Uma loa afio Patele. So le tatou mataupu Fatialo, leaga e te mamao i tua le uiga o le tatou mataupu. Ia lelei. Ia ma tatou oo atu lava e feinga le, e le o le mea lea na e feinga le, lea e faasoa atu ai nuu, leaga na e misi le polokalame talu ai. O le lauga a Patele, o le pa puipui. Lea la e fesili atu i lau Afioga, pe ua e loka le falesa aua o le u lea na fai lana talitonuga e matala falesa Katoliko. O le mea lena lea e mafuni ai ina ne i te i ua tatou ese ma le agaga o le tatou le mea na mafua ai ona ae se tofa i lenei taeao. O le mea lena lea ou te fai atu nei, leaga o au, na ou sau i le Ekalesia EFKS, la e mau lava lau Ekalesia EFKS e le o aveesea. Lea la ou te malamalama uma ai lava i le tulaga lea, i le itu faletino ma le itu faaleagaga. E le o aiaiga lava la o sau faamatalaga ia galuega a Patele. O sakalameta e fitu o le Ekalesia, o a uma na mea, o le mea lena ia Patele. Na o le sau lava fai lana galuega lena. O le galuega lea ou te tautala atu ai, o le itu faletino, lea e afio ai lau Afioga. According la i le faiga i le lauga, e sau le mataupu i le Tusi Paia, ae oso mai le lauga i i. Lea la e mafua ai ona toe laga e faiga le ainuu. O le lauga lea na sau, o le pa puipui Futialu. Lea la lea ke toe talanoa atu ai, e le mafai ona iloa mea lea i totonu o le pa, seiloga e fai sou matafale. Tusa pe ke pakele, fai lou matafale. Ona e malamalama ai lea i mea lea i totonu o le pa. Po o le a le pa lea e taua. O le mea la lena ou te musu e talanoa tele ai le ituaiga mataupu lenei, ona a ou talanoa loa faa-filosofia i le mataupu lea, ia ona iloa loa lea ua matua malepe lava o le pa. Ioe, lea la na fesili atu ai, o le a matala, mea niu, o le a matala falesa, e lotu ai. E leai foi se mea o i ai i lau Afioga, ua le mafai ona lotu atu se isi ona e te faasaina. O le a matala? A. Lea la, o le lē malamalama. A, lea la e te fai atu nei, leaga la e lauga le faifeau, la e lauga i luga o le ea. E tali foi lea i luga o le ea. Lea la ua ou tali atu. E tali i luga o le ea. E alu uma lava tatou mea i luga o le ea. Tusa e le uiga lou mataupu, e leai se isi o uiga, ae tatou o i mini o le faatuatua i le Atua, ia po o le alofa. E le mafai ona e iloa se mea Futialu pe a e le i ai i totonu. E le mafai ona e iloa se kiga o le mea lea i totonu pe a e le alu i totonu. Ioe. Na ua maioio galuega. O le mea lena lea ta te iloa nei. A oo loa la i le taimi e masii ai se galuega, Ua atu tagata i tua, fai galuega. Ae nonofo tagata. Ni a fa au futi atu. Le ala tonu lava lena lea e mafua ai ona avatu le point, e aoga. Puipui le galuega a le Atua. Vaai loa le mea lea e fai mo le mea lea o le o le divine mercy. O le puipui o Iesu. Puipui le galuega a le Alii. E le faapea na lou alu atu ai i totonu, faifai o tifaga e toe tamoe. Nofo i totonu. O le faasaoga lena. Puipui lelei. Puipui la i mea ia e finagalo i ai. E le mafai la ona e malamalama i mea nei, i lou avatua le faataitaiga po o le Ekalesia Metotisi. E oo lava i le sea po o oo lava i le faifeau, e fai lava lana matafale. Aisea? Na te iloa ai ma malamalama i totonu o le galuega. Ia, e pei o le faamamaga, mea na lea e i ai mea ia o fesoasoani. E totonu, o le itu faaletino lea e talanoa atu ai Futialo. Ou te le o talanoa atu lava i le itu faaleagaga. Leaga o lea ua e laulau mai galuega patele e fai, ae le o le mea lena o lea e finagalo i ai, leaga o lea ou te malamalama foi i sakalameta o le lotu. Ou te malamalama uma lava i galuega a patele. La la e sau patele, e ese lava galuega ia ta te Lea la a talanoa loa i totonu o fale tuu mai loa le avanoa i lau Afioga. Ia lelei, tatou taatia ia faapena. Pei o le mea lena, le mea lena lea e mafua ai ona ua toe laga foi lenei mataupu sa ma debate ma le susuga i le nuu, ia lea ua toe tali atu ai. Pei o le mea lena, ou te le o manao e talanoa ni faatuatuaga o Ekalesia, leaga o lea e faafofoga le atunuu. Ae ou te manao e talanoa le point. Ia, o manaia foi lava le tatou felafolafoai, aua a malamalama lava se mea, ia ona alu malamalama lava lea. Ia, ae a alu pogisa, ia na o le alu atu lava fetaui mai ma le isi, fetaui mai. Aua foi leaga o la e pogisa le mea la e alu ai le tagata o la e le o malamalama. Ia, ae manaia foi ia le saunoaga a le Afioga i le Alosina lea e taua ai mea ia pe a tupu ni faalavelave, ae te i e le lotu le lotu lava le isi te i ua tu mai fai mai o ia e sau i fea. Ia, o tulaga lava faapea, e sao lelei lava. E leai lava se Ekalesia foi e asa mai ai i ia mea faapea. O mea ia e ono tupu ai lava vevesi ma tulaga ma le manuia ai faamoemoe o nai aiga sa fai. Ona e i ai lava tagata faalafua faapea ma tagata foi ia ua o ae tuu latou mafaufau i latou aiga. Aua a alu lava le tagata ma ave lana mafaufau, e iloa e lona mafaufau faatonutonu lona savali ma lana nofo i totonu o le mea lea e alu ai. Ae a alu le tagata foi lea ae tuu lona mafaufau i lona aiga po o lona taavale, ia o le mea la lea e tulai mai, e vevesi. Ia ae talitonu, ia e i ai foi tatou alagaoa foi lele e pau lava le fuiniu i le lapalapa, a e ifo tonu lava le fuiniu i le lapalapa. Ia, o le tala, o le mea lena, e le tupu ai la se vevesi. O ai lava le Ekalesia ia e pau ai lea faafitauli, o tagata lava o le Ekalesia lea e tu e tali mai tulaga faapena. A lea foi na tatou matamata foi, matamata atu i luga o le video sa lua auai i lea foi faamoemoe na uma atu. Ia ua leva po ua 3 po o nei tausaga talu ona ou i ai taumafai mai i totonu o le tatou puleaga, ua o au lava lea ou te taumafai. O lea foi ua leva ona ta fia manao e fai ni ata lesoma, ae ta te le iloa po o ai ta te alu i ai e fai aua e ana faapea foi o matou ekalesia, ua leva lava ona uma aua e o au ia, ia ae ta te nofonofo lava ma faalogologo po o fea e fai mai ai le tala ta te malamalama atili ai i foi i lea foi itu o le vai ua ta galue ai. Ia, ana faapea la aua o le mea lea ou te vaai nei, ua leva ona tatou galulue, ou te le i toe vaai lava i lea tamalii. Ae tu ae lava lea tamalii, fao atoa le manaia o le aso o si loomatua. A o le mea sili ma le taua, ia sa leai lava se vevesi. Sa fale lava i le fale o le Atua ia finagalo foi o tatou Ekalesia. Ae pau lava le mea e leaga ai, leaga ne i te i faapea e vaivai tatou Ekalesia, leai, a. Aua ne i tuua i se mafaufau faapena e faapea e vaivai, aua ana vaivai, ia ua vevesi. A o le tele o le faatuatua mai le Atua ma le ma le mea o le ava fatafata, e fai uma ai lava mea uma. A o le mea ia, ia o le tiga ia o lea mea e tigaina tatou uma e pese pese o misisa a lenei e tu mai lea lea toeaina e le te le i vaai lava i ai. Ia e ui i lea, ia o mea uma lava e foi lele e fesoasoani ai i le tatou ola faale-faatuatua, aua e amata atu i totonu o le tino Keriso, ia ona alualu lava lea tau loa ia Keriso. Ae a faaletonu lalo i i, ia faafefea ona oo ia Keriso pe ae ou te talitonu ua tatau loa ona ta se tatou pese, vae ai foi foe i lenei foi itula ina ua a lau Afioga i le Alosina. Ioe, masalo o le a mavae foe, a ta le tatou pese lenei e vae ai foi foe, ia taliu mai, ia toe faaauau le tatou polokalame. Ia o le viiga lenei o le Atua e faagofomalie ai foi lau fita faafogafoga ma lau silasila mai e le gata i inei ia o Samoa ia e faapea foi so o se tafa o le lalolagi. Ia malo lava le onosai. O le pese lenei e vae foi foe, liliu mai, faaauau le tatou polokalame. Ua 26 minute ua tea ai le 8. Ia o lea foi la ua toe taliu mai le tatou polokalama, ia masalo e le i maua lava se avanoa, ia ae lelei e faafogafoga mai pea se i o matou faasoa atu foi i nisi o mataupu. Nigaloa. Malo le foi le onosai i lau Afioga i le Alosina, ia foi o ia ana le polokalame i lenei foi taeao. Ia ua tatou, pei ua tatou tomua i mea i faafitauli ia e tupu i totonu o le o le o le faa o le o le faa o le faaleagaga a. Ia talitonu foi e leai lava se Ekalesia e sao mai ai i lea faafitauli, ae aoga, e aoga foi i le faafitauli ia e toe faufau ai foi ma toe fotifotu foi le le matimati foi le agai i luma i le olaga faale-faatuatua ia tupu tele le galuega a le Atua. Lea la ua tatou see mai loa la i le tatou polokalame pei ona ma a i ai aso ua ou matamata atu i luga i le upega tafailagi, ia o faasolosolo pea le tatalaina o auala i Samoa, po o galuega a le HRPP ia po o le Vaega Faaupufai e puipuia aia tatau a tagata, lea lava e faasolosolo le tatalaina o latou auala, le tatalaina o latou galuega. Lea faatoa uma foi ona tatala le auala o le isi foi itumalo. Ia lea foi ua toe sau i luga o le upega tafailagi le tatalaina foi o le auala o le isi foi itumalo. Ia, viia le Atua i galuega. O mea la ia e tau e leotele galuega. O lea la ua malolo ese atu le Vaega Faaupufai lea le puipuia ia tagata foi lea lea ua latou agaia nei le tatou faigamalo i lenei taimi, a o lea lava e fua mai galuega, a, lea ua tatala atu lea galuega ma lea galuega. Pei e manaia la le tulaga lea, nai lo le mea lea o le o le o le tupe lea sa folafolaina foi lea e le e le Afioga foi i le sui usufono ia po o le Minisita foi o Faatoaga i le Susuga ia Laauli, e avatu le miliona i aao, a, i lima o le itumalo. Ia, a lea la ua tatou vaavaai atu i le manaia, tatala mai le auala o lea itumalo, tatala mai le auala o lea itumalo. Ia tatou te le iloaina pe a avatu nei la le miliona i aao o itumalo nei, po o a la mea a itumalo ia, ia le iloa pe gagao lava fai ni toganiu, ia ai e vao, ia maimau atu lena tupe. A o le auala, e faaaoga e tagata uma, faaaoga e tagata uma e o ai i le faatoaga ma tulaga faapena. Ua faafetai ai i lenei vaitau. E sao lava o Samoa e tou tuluma, ia a o aso ia, ta te vaai lava i si ata tama, e fai lana seevae foi lele, a i ai ni seevae foi ia e faatau mai faleoloa ua masaesae, alu lea o le toeaina tasei mai pa ave. Tasei mai pa ave na. Na sau loa lea lea i mea aua o le matou fale lea sa, o le matou fanua lea na foi, na lisi ai Nelsogi. E i ai lava la tele pau taavale, taavale a Nelsogi i na vaitaimi. Na ou alu lea o le toeaina ua tipi mai pau taavale na, fafao i ai foi, faavevela lava le mata o le o le mea o se o le uamea pe se mea faapena, po o le mata foi lele le fagota matatao, ae faapu ai le seevae lea, ona fafao lea lea i ai o paave ia. Ia ona faaaoga loa laia lea o le seevae lea e alu ai i uta i le leaga o le auala, a. O le leaga o auala galue lea ou te tautala i ai, e le i umi lava ona se'e ni ou seevae foi ia faatau mai le faleoloa ae sau ua veke uma le ua malepe uma mai na seevae ua ta'e ua ua tu i le maa i le leaga o auala. A o lenei lava i ama e alu e fiu e alu, a o lenei vaitau ua le gata ina maua o taavale, a ua lelei lava auala. Ia o lou auauna lava ia lea e tau tatala atu foi lea lou malamalama i le galuega, galuega a le HRPP lea ua sapi ai nei foi si o tatou Malo i lenei vaitau. Ia viia le Atua. Ia le mea lea ua saunoa i ai Iliganoa, ia e la e moni lava le saunoaga. O lea lava e o atu o lea ua amata ona tatala galuega ua umusa isi ia mea ua uma ona faatino. Ia o galuega na sa aumai e le HRPP i taimi o latou tu i le foe foi o le atunuu. Ia e le faapea la a o ma o ai ma ave galuega. Ioe. E o atu lava le auvaega lea faaauau atu lava galuega, ia lea ua umusa. Ia lea masalo pe ua na o se fia nai masina ia e le i atoa se tausaga talu ona tulai mai. A o lea ua tele galuega ia ua umusa. Ia e faapena foi latou a oo foi i le taimi e uma ai latou, ia e o lava ae tuu foi ni po o a ni a latou foi galuega. Galuega o atu foi Ioe, o atu foi le isi auvaega. Ae o le tupe lea e te saunoa i ai lea ua tufa, ia ta te le iloa pe o le a se tino mai. Ia ae tatou talia, ne i te i ua faitio atu se isi, ia te i ua tino mai e maua se mea aoga lelei. Ia e tatou mataitu pea. Aua o mafaufauga, pei foi o tatou ia tatou mafaufauga. O mafaufauga foi ia o lea foi Pati ua faatulai mai i latou foi aikia e iloa e manuia ai le atunuu. Ia ae o le mea foi la lena tatou te le iloa, ia pe maua se manuia aua o isi foi aikia e fai atu e le fetaui. A, ma pei lava lea mo le pisinisi foi lea, o le mafaufau o le tagata fai pisinisi e ola, ae fai atu ua gau ai. A, Ioe. Ia, e pei e faapena le faiga foi o nei mea o Malo. Ioe. Ae manaia lava le mea lea ua ua foi ua ua talaia ai ia galuega. Ia o galuega e le faapea o ni galuega ua tuu ia kope i nai masina ia na i ai. Galuega na tua la e faaauau lava galuega. Ia e pei o le mea lena e si au na fesoasoani atu i le mea lea. Ia ae sao ai e, o la foi e tilotilo atu foi la i le mea lea o le o tupe ia lea ua faamatuu foi i le au vaega i itumalo e faatino ai atinae. Ia o e ese foi o latou mafaufauga, tofa foi a latou e ua mafua ai ona fai a latou avantau nei ma latou fuafuaga nei, ua ala ai ona faasoasoa faapea le seleni foi a le atunuu e fai ai galuega ia. Ia tatou talosia, uma le 5 tausaga nei, ua tatou iloa foi po o a ni, po o le a le tulaga e i ai, ia ma tatou faatalitali foi i palota laiti ia o le a fai nei e 7. Ia aua o nofoa uma lava ia foi a le HRPP, ia pe toe tulai mai le HRPP e toe maua uma nei nofoa, ia pe leai. E pei e fua faapena i ne i te i ua tupu mai foi toe maua uma, ia o lona uiga foi pei ua toe foliga tutusa foi. Ia o lona uiga, ia ua toe foi foi e fai le palota tele, ia ona iloa ai loa lea po o ai e sau e toe faaauau le Malo pe toe foi mai le HRPP, ia pe toe foi mai le FAST. E pei e tau tilotilo atu i ai i le mea. Ioe, ia te au ia lau Afioga Lealailepule, manaia, e manaia lava le tulaga lea ua i ai nei. E lelei lava foi le, o lea foi ua tatou matamata foi i le faaaogaina foi o metotia foi a le vaega lea o le Faatuatua i le Atua Samoa, ia ma le HRPP. Ia, o tulaga na lea, ae pau lava le tatou talotalo, tatou tatalo ia manuia ai si o tatou Malo. Pau lava lea, po o ai lava le faigamalo, o le talotaloga lava ia manuia Samoa. Ae aua ne i alu alu Samoa i luga ua tea ese ma le tulaga mativa, ae te i ua toe foi lava Samoa i lalo o le mativa lea sa, aua o tatou, ioe, lenei foi vaitau, ia e mimita lava pe a ta tilotilo atu foi ua tuae i luga ata o si o tatou Malo i Samoa, ua tele lava le alualu i luma o le tulaga lea ua i ai nei le, ia, ae o pei foi e mimita lava le taloto, ia o lea lava e faagasolosolo, o lea o le a uma lenei tausaga, a o lea lava e faagasolosolo le tatalaina o auala o lea itumalo, tala auala o lea itumalo, umusa le faleaoga fou o lea itumalo ma lea itumalo. O tulaga lava na e manaia tele ia te ita ia i lata matau atu i luga o lenei, pei foi la ona malie i lau saunoaga, ia afai foi o a foi galuega a lea foi Malo ua tulai mai, ia, e oo mai foi le taimi e o ai latou, ia e o atu foi isi Malo faaauau, faigamalo faaauau lau, po ua maua mai se tatou fesootaiga i tatou Malo. I, leai o le mea lea e fai atu nei o le tulaga lea ua saunoa ai Nuuu, so o se Malo e o atu, a, o latou mea ia e fai, a, o auala, o faleaoga, a, o mea faapena. Ia, a o lea la ua tulai mai nei, ia, na o matamata atu, a, na o le iivi o maka o lou tilotilo atu, a, o mea ia sa faitio ai le vaega lea i le HRPP, a, i le tatala o galuega. Fai mai, tatala galuega. Ae o le a la le mea ua le ua lava ai se tagata se toatasi e alu e, a, e oti le lipine? Whinga le, a. Ia, ona manaia lea o fetaui lea ma mea ia sa latou alalaga i le, i le, i le, i le palota talu ai, a, ma faitio i ai, a, e o uma e tatala le, le galuega. Ia, o ka vaai atu nei i le mea lea ua i ai nei, a. Ia, o le mea la lea o le, o, o, o whinga lea o faiga o faamatalaga i taimi o palota. Ioe, e faamaumauga o tupe. Ia, a ka vaai atu nei i le mea lea i nei, ia, a la ua sapi i luga i galuega na fai e le HRPP. A, ana o au lea i totonu o le, o le vaega lea, alu pea ia na o le Minisita ma lana failautusi e, a, ua le faatelea fua ia lena mea, leaga sa tatou alalaga ai talu ai, a, i, ina ua o atu le HRPP e celebrate ia, ia mea nei, ia, tatau ona tatou sui le tatou auala, a. Ia, e moni lava la o se mea lelei tele, a, ae mulimuli upu, mulimuli. O ia, o le a le tulaga la e masii uma le. A, ka vaai atu i ai i totonu, a, a o le mea ia, tai pei o auala a tatou i inei, a uma ona fai le auala i le faiga lea a tatou i inei pei o se auala, ia na ona sau lava o le o le faiga lea o le mayor po o le pulenuu o le o le itumalo, na ona sau lava ia ma le Minisita, ia oti lipine, ia ona vaai lea o se fale pai foi lea i autafa e, ai ai lava lea o le pai a le palagi, a. Ia aua foi e, ia a o tatou i o, a, matua fai lava ia faaaloaloga. Ae sa lalaga nei lava uma fai e le HRPP i le faatauaina. Ia a lea ua omai nei omai lava sole pei lava e le i, a, pei uma o mea lea i nei, lea e i ai nei tatou i le taimi lenei, lea e fai campaign, a. O campaign a le palota. Ae leai lava ma sina mea o na mea e tutupu. Pei foi la i mea ia o tatou toe foi foi i tua i faiga lea i galuega. Ia, matou te o atu mulimulitai, ia ua faatea ia tagata. A, ua aumai totonu mea le malamalama. Le mea la lena lea e taua ai le mea lea ua fesiliga ai Nuuu i mea ia, aua o au la ou te molimau atu. Sa matuai lagona lava le matuai osofai e le vaega lea ia le afiga lea le HRPP i le o e tatala i taimi vaitaimi o palota. A, e le la sauni palota. A lea ua tatala, a. A mo le malolo ai loa la pe a faapea, a. Se i uma palota. Se i uma palota faatoa tatala lea o galuega a le HRPP. A o au o galuega a le HRPP, a leai ma le ata alu e fua ni ata galuega. Ua le avanoa e, a, a le foi valaaulia isi faipule lea na i ai le Minisita talu ai, a, sai faauma lou galuega ma malo lava le galue, lea ua oo mai lau, a. Faatalitali se i fai sau galuega fou ona e alu lea e tatala. Ia, pei o figa lea ua toe soso atu lea le tatou mataupu. A o le a vili tatou sui o i Amerika, a, pei ona faafuafua atu. Lea ua see tatou i le isi tulaga, se i vili atu o ai lava le sui e muamua maua mai, a. Ia, ona faapena la ia lea, ae se tatou pese pe a faapea Ainuu. 20 minute, ua toe 20 minute ona ta lea o le itula e 9, Sini Ausetalia, e faatoa maua le tatou feiloaiga ma le Afioga i le Polofesa Doctor Afualo Luagalau Salele Wood pe a afa le itula e 9 i inei ia tatou Sini Ausetalia. O le a la maua foi lea o le avanoa tele tatou te felafolafoai ai foi, ia e tatala lava le tofa a le toeaina ia ma le loomatua, ia faatalitali ai foi le Afioga i le Polofesa, ia e agatonu ai le tatou polokalame o lenei taeao. A o le pese lea, momoli atu ai alofaaga mo i latou uma lava ua maleifua mai i lenei taeao fou, fai foi o maleifua mai i faanoanoaga, ia faamafanafana le Agaga o le Atua ma outou uma, afai foi ua maleifua mai i misa, ia, pese la e le fofo ai le misa. Maua ai le Agaga Paia o le Atua, ia e toe aveese atu ai le Alii, aua o misa, ia e mai ia Satani, pese la lea e aveese ai foi faafitauli o lenei taeao. Ia, afai o maleifua mai, faguga lelei, ma le fiafia mai le Atua, ia, mea tatou te le sii faatasi ai le viiga o le Atua e ala i lea musika. Sa Ia o le taimi lenei o masalo lea ua maua lito o le foa le tatou feiloaiga ma le I, ia ou te manatu ua Futiano faafetai lava mo le avanoa. O lea ua finale a pei ona finale na ou faamatala i le amataga o le tatou polokalame, e lelei foi lava le malamalama lelei mo outou le pa o silafia. I le vaiaso lea ua tea atu, sa tuu ai le tatou imeli i luga o le tatou polokalame i le Aso Sa lea ua tea atu, ia aua foi le fesootai ma le tatou mafutaga. Ia o taumafai foi lea leaga o lea e le mafai ona tatala le laina foi lea i so o se isi, ae ou te manao i le tatou mafutaga tatou te faasoa. Ia lea la na tatala atu ai le tatou imeli, ia o nisi ia ua mafua ona ona fesootai mai ona o le tatou imeli. O le tatou imeli la lea na avatu i le tatou polokalame talu ai, ia o le sui muamua lea na fesootai mai, o le fetalaiga ia Faaseu Kava Faaseu mai California. Ia o lea la ua i luga o le laina le susuga ia Faaseu, ia ona ma talatalanoa laia lea, ia o lea ua ou invite ina e susu mai luga o le tatou laina, se i avatu se tatou fesili faataitai ai foi le mea lea faatalofa mai foi ia foi na le ia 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 Maa, ia faapea foi fai le amiotonu, ia o le tatou mafutaga lea sa misi i le amataga lava, ia o Laila Safata, ia o le aikia fou lena Futialu. Lea le i luga o le laina, ia faatalofa atu i lau fetalaiga Faaseu, Kava Faaseu, all the way from California. Good morning and good afternoon. Ia faatalofa atu Toleafoa, faatalofa atu le polokalama i le Maota o Samoa, viiga le Atua, aemaise foi le faafofoga o si o tatou atunuu. Faafetai. Yeah, good morning and good afternoon from USA. Malo le soifua Soifua manuia. manuia. I, lea te faalogo atu a tau loa ia USA. Olo, olo se tele o Malo Amerika. tele. Ko le iloa la po gafea o USA la, e mafai ona faailoa mai mea tonu lava lea e te valaau mai ai, lea tatou te talanoa ai, faamolemole lava Faaseu. Oi, ia, faafetai lava mo le avanoa Toleafoa. E momoli atu le faafetai i le lenei avanoa faaauro ua ua tuu mai i le au faalogologo e fai atu ai se manatu. Ia, ae faafetai foi i le le tou vaa se-tolu ma le afioga ia Ialo ma Ainuu. Ia, faafetai lava mo le mo le avanoa. O le o le fuafuaga lena i si o tatou atunuu i Samoa, a. I. Ia, o le a le oo tele i ai se manatu o le o le auauna leaga e e a foi nei e e ese lava le au polokiki e ese foi le au le au suesue. Ia, leaga o le polokiki leaga foi lea ou te masa ou te ua lava lau suesue i le polokiki. I. Ia, pei o le tulaga lena foi lele e le aoga foi lou talanoa agai i le tulaga lea i i vaega foi e i le HRPP po o le FAST. Ah. I. Pau lava le mea e faailoa atu o au o le e sapoliga le HRPP. Malo. Ia, ae o tulaga ia lea e, o le mea lea ou te fia faasoa ai Toleafoa. Ia. O le o le tulaga foi lea ina ia malamalama si o tatou atunuu i mea nei e tutupu. Ah. Ia lelei. Aua a faaopoopo foi sou manatu foi lea i le i le tulaga lea i ai, ia ua pepese ma ma faasalalau e le toatele foi i luga o le ea. I. Ia, ae leaga o lenei mea o le polokiki o le mea o le o le mea o le taaloga. A. I. E afua mai le political science o le art. I. Ia peiseai o le mea lea ou te fia faasoa ai foi lea ina ia ina i ai se isi itu e vaai ai le malu o le tatou atunuu. A. Faafetai. Ia aua ne i vaai atu i luma foi lele o le polokiki, ia na tatou na oo lea o le atunuu o tatou i le tulaga foi lea o le o le faaituau. Malie lava. Ae o au ma lau support taimi nei ma le ma le fesili, ia ou te support, ou te manao foi lele ina ia tulai mai ia le HRPP. Leaga o lo o i ai taitai o lo o lava lona tomai ma ma lana tautua i le atunuu. I. E e a foi nei e e pei e lago lelei ma ma foi lele agatonu ai le le faatautai o le tatou atunuu, aemaise tulaga faigata ua i ai i le taimi nei. Malie. Ia, o si au tali atu lena i lenei taimi Toleafoa. Malo lava. Ia, o le tulaga finale Faaseu, malo lava na ta talatalanoa na e fetalai faapea i le 19 o tausaga na e tuua ai Samoa. Ioe, ia na e nofo ai le Amerika i tele o nei tausaga. Ia, e le gata foi i lea, e le aveesea ai lou agaga atinae i Samoa i tulaga e pei ona i ai. O le a ou le tautala la i au atinae la i Samoa, manaia lau pisinisi o lo o fai i Samoa, ae leaga o lea e te stuck i Amerika e finale. O le fesili la, o lea la ua tulai mai le, ia le, lea o le a tatou o atu i le faiga palota ia i itumalo ia e 7. A, lea ua e saunoa mama lava, le leai e te le, ona e te iloa ia le le polokiki, ia a lea la e finale e te musu e soona tatala mai ona o tulaga foi na. A o le fesili lava ia i le tatou polokalame faaseu, o le a sou fautuaga i tatou palota ia e 7 lea i ai nei i le va o le HRPP ma le ma le FAST? O le a sou fautuaga i le au faalogologo aemaise foi tatou polokalame o lea e alu i so o se itu e fia o le lalolagi faaseu? Ia, faafetai mo le fesili Toefoa. O le o lau foi vaavaai ma lau faalogologo, a. I. E fai lava si si ogaoga foi lele ona ona o le tulaga lea e 7 ia avanoa le faatalitali ai le HRPP. I. Ae ou te talitonu au ia a finagalo i ai le Alii, ia, a faapea lava o le finagalo o le Alii o o le lava e agavaa ma le ma le tatou Malo ma le faafoega o le atunuu, ia atonu o lea o le a pau i ai le ia ia le faatautaia foi lea o le o le palota. I. A, ae o lau foi lea fautuaga i si o tatou atunuu, ia, e e ao ona o tatou malamalama foi lea i le mea igoa o le i le i le taaloga lea o le o le politics po o le polokiki. A. I. E o le o le taimi nei o o lea e feteenai ia manatu foi lea ia ma tulaga foi lele i le va o aiga ma nuu ia ma ona o le polokiki. Ae leaga o le taaloga, o le mea e le e le tatau ona aafia ai le mamalu o le atunuu. Ae tatau ona vaai le mamalu o le atunuu foi lea, po o le a le mea e ao ona tatau ona fai muamua ina ia ina ia faia le filifiliga ma ia o latou ia aua o le latou filifiliga o le a avea lea ma tulaga e e e sefe ai le atunuu o tatou, aemaise a faapea o la e finagalo ma latou iloa Tuilaepa ma ma le HRPP ma latou galuega sa fai. Ia, ia te au ia e tatau ona o e a foi nei e lagolago ma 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 palota mo le mo le HRPP. Ae afai o lo o i ai le le naunautaiga foi lea manao e se suiga, ni suiga lelei. Ia, o le, atonu ai o le finagalo lena o le isi tagata, ia e le mafai foi lele e lou nei tagata ona fai atu i si o tatou atunuu i le mea e tatau ona agai agai i ai ma ia, e ao lava ona malamalama muamua, pei o le pei o si au na fesoasoani atu Toleafoa. Malo. Futialo. O le matua 100% o le fautuaga. A. Ei. O le fautuaga afiga le faaseu. Ia, e le mafai ona ia afiga le influence ina le mamalu o le atunuu. A. La e iloa le mamalu o le atunuu, ia. A manatu e talitonuina pea ia Tuilaepa ma le Taitai Sili ia Tuilaepa ma le Vaega Faaupufai i galuega tetele na latou faia. Ia, faapena ona e kisi ai. Ia, a manao foi i se suiga, a, ia, e tatau ona i ai ni mafuaaga lelei. Po o le sao lea o lou saunoaga, Faaseu? Tau le maua atu le I, po le, po le agaga lena o lau tali, e finale e tuu pea i ai le tofa a loloto o le mamalu o le atunuu, a, ia, i tulaga pena, pena e faasoa i ai, ia, a o lau fetalaiga e te lagolago ia i le HRPP. O le a mea leaga e lagolago i le HRPP ae te le tu i le ogatotonu? Ia, faafetai mo fesili Toleafoa. O le o le tulaga foi lele o le ala ai ona ou le ou te vaai i le galuega sa faatino. I. Ioe, leaga e a faapea se mea ua faatino galuega a le FAST, ma ou vaai i latou galuega, faatoa ou talitonu foi lea i ai ma ou ma fai ai lau decision. I. Ae o le isi mea ua o le toeaina, o le toeaina ma le leo o Tuilaepa, po o le taitai o le HRPP, ia, ua lava foi lona malamalama i le polokiki, toe lava lona malamalamaaga i le faatautaia o le atunuu ma tulaga foi lele o le va i fafo. I. Ia, o le mea lena lea e, ioe, atonu e faigata ona oo atu ai sou manatu foi lele leaga e ou te vaai foi lele i le itu lea. Hello Toleafoa? Ia, lea saunoa mai, lea faalogologo atu. Yeah, sorry, o lea ua i le isi kolo lea na ia faapea ua motu. Ia, o le tulaga lena ia Tuilaepa, ia leaga e lava lona tomai, toe lava lona tulaga foi lele faaletama e fuafua tatau ai mea e ao ona faasoa i le tatou atunuu, aemaise tulaga o le taimi lenei i le faamai ma le lockdown ma mea uma nei, e aoga le taitai foi lea e lava le onosai toe lava lona malamalama e na te faatautaia fuafuaga a le Malo aemaise si o tatou atunuu. Ia, o si au, si au tali atu lena Toleafoa. Ia, faafetai Faaseu. Ia, ou te iloa, ia, ou te iloa foi ua futi alo faamalieina le tatou polokalame, i le tatou fesili, ma tasi lava le fesili na ave. Tali mai ia Faaseu. Ou te iloa Faaseu, o le a le uma le tatou mafutaga. Faafetai lava mo lou tali faatamalii a o faafofoga le mamalu o le atunuu. Ia, e toe maua foi le tatou avanoa i lea vaiaso, e taitasitasi lava tatou fesili e avatu i tatou sui. Ia, e manaia foi se i, po o le a se finagalo o tatou ia e nonofo i fafo, e le gata i le au tusitusi mai, ia aemaise foi e ua mafai ona reach atu ai le tatou polokalame, ia po o fea lava o lenei lalolagi e te nofo ai, e vili atu lava le Maota o Samoa. Ae faafetai tele lava mo lou taimi, Faaseu, e tuu atu nei avanoa e te faatofa mai ai i uo ma paaga o lo o i totonu i Ausetalia, ua i ai foi nei ou aiga i totonu i Ausetalia, Faaseu. Ia, faafetai Toleafoa aemaise le Maota o Samoa, viiga le Atua mo le avanoa. Ia, faafetai atu ai i lau Afioga Toleafoa aemaise foi le Afioga ia Ainuu, faapea foi le Afioga ia Futialu, Futialu. Ia. Ia, o le a taatia ia ia tou paia ma tou mamalu e o paia na ua manino ma lauiloa i i si o tatou atunuu. Ia e le mafai ona toesea, e le mafai ona toe faaopoopoina. Malie. Seia uma ma maea lenei olaga. Ae e avanoa pea le laina Toleafoa, ou te iloa e tele foi le si mea o lo o lo o nofo ma au, e ao ona fesoasoani foi le si o tatou si o tatou atunuu ina ia nonofo malamalama ma o latou iloa le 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 mea atoa lea e tulai mai. Ia ae faatofa atu Toleafoa, Ia aemaise lelei. foi le faafofoga a si o tatou atunuu, manuia tele fuafuaga i lenei aso. Faia soifua. Ia, soifua ia. Ia, ou te iloa, ia, o lea ua, a, o le tatou sui muamua lea, a, ua mafai ona tuu atu ai le avanoa. O lea o le a vili le isi tatou sui. Malo. Ioe, manaia se tatou pese na vili le isi tatou sui lea, a, po ua uma lana misa ae, a. Pe a tusa ai ma lau Afioga i le Faatonu. O masalo ua matua manaia lea faasoa na fai nei. Ia ou te masalo o lea e faatali mai foi la ia Niu Sila. Manaia le faasoa, o ai foi le suafa o? Faaseu, Kava Faaseu. Manaia le faasoa Faaseu, aua le le mea le polokiki mea o le a faaituau ai le, le a faaituau ai lau filifiliga ma tulaga faapena ma manaia foi e eseese lava foi goka. E paoo eseese lava goka. E i ai lava le goka e paoo mai pei e tau le manino foi lea. Umi lua talanoa i goka na o au ou te iloa ta goka. Ioe. Ia, lea se i vili atu le isi tatou sui lea Fina le i o i Niu Sila. Ia, o le sui la lea, o le afioga ia Lemalu. Ia, o lea ua toe tasi le minute ona ta lea o le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Tatou faatalia pea le tatou polokalame ma le afioga i le Polofesa, ia ona o le Polofesa ia o lo o foi lea o lo o susu atu foi le afioga Polofesa, ia e tatala ese le plaster o lona vae. O lea ua i luga lenga le tatou sui. O lea ua i luga lenga le tatou sui, le tatou sui lea mai o i Wellington. Le afioga ia Lemalu Taito Solomona. O le mauga malu e lua. Ioe, e leai, i lalo i le matagi, aua o le sekeke lea. E savili. Ia, o le afioga lea ia Lemalu Taito Fina Solomona. Ia o le tatou sui lona lua lea, e avatu ai le tatou fesili i ai, po o le a foi se tofa loloto o i ai i le afioga ia Lemalu, ia mai o i Fina le alafaga i o i Falefa le isi ana pito, ia a o i Fina le matai mai o Lefaga. Ia, faatalofa atu i lenei itula i lau afioga Lemalu. Ia, soifua Manuia i lau Afioga Kapau Faasiga. Tai lava. Ia, aemaise foi le afio o le Alosiga ia Fukialo. Faafetai. Ia, faapea foi le tausala ia Ainuu. Tai. Malo lava le soifua, lagi ma. Ia. Foi o. Mo foi ona ou faatalofa atu foi i le maualuga o Samoa i tafa e fia. Ia, o lo o mulimulipana ma ula le mulila ma po le fala. Ia, ma tapuai mai e pei o le tapuaiga a le fepo. Malie. Malie. Ia, ae faatalofa atu ai foi i le tatou atunuu. Ia, aemaise foi le au Sa Levi, ia, o lo o talafaauto i fia aua le feau a le Atua. Ia, faatalofa atu ai ma lou faaaloalo i lenei itula o le taeao. Malo, malo lava le saunoa i lau Afioga. Ia, o le tulaga masani lava na valaau atu muamua, ia o lea e te alu e momoli mea ma tautusa i le misa. Ia, a o lea ua toe valaau atu, lea ua avanoa mai lau Afioga. E tusa ai foi ma le tatou faasologa o le tatou polokalame, na avatu le tatou imeli i le vaiaso lea, ia a o lea ua e emoji mai ma aumai lau telefoni. Ia, o le ala lena ua talitonu ai foi le Maota o Samoa, viiga o le Atua, ia e tuu atu le avanoa. A nai fesili lava pe a tusa ai ma sou finagalo le mamalu. Ia, ma, ia, i le afaina lena tulaga, ia, ma le foi Faafetai. tatou talatalanoa ai foi ia, ia ma tatou faasoa o faafofoga foi ia Samoa atoa. Ia, lelei, le malu. O le a le umi finale na e toe ai si o tatou atunuu? Ia, ua atoa nei le 20 tausaga ma tili. Ia, e ma e o le mea moni lava ia e o toeitiiti lava tausaga uma e i inei lava ma alu i Samoa i tausaga uma. Ia, ua pei o le mea lea ua tulai mai nei ua talu lava ua tapunia foi ona o tulaga foi o le faamai. Ia, pei o tulaga na ua le fai ma alu ai. Ia, o toeitiiti lava tai lua tolu tau i foi na le tai tausaga. Ioe. E le misia lava aiga aua e pei foi o le tulaga na i ai. Ia, ta te nofo lava foi atu i foi nei, ia o pei o tulai mai la mea tupu. Ia, e ta te malamalama lelei ai i totonu e tatou te omai foi i totonu o tatou aiga. Ia, o pei o tulaga ia tatou te malamalama lelei lava ona o lea tatou te omai, e le misia lava le taimi tatou te oo mai, a. Tatou te oo lava i toeitiiti le taitolu i taitolu i le tausaga e tasi na o. E pei e la e ta te malamalama ma oka malamalama ai la i tulaga ia e tutupu mai nei. A, ia ua tele foi o tatou lea ua i fafo nei. Ia pei e pei la o tulaga la na e ta te malamalama lelei ai i totonu mai o tatou aiga, ia aemaise foi totonu o nuu ma ekalesia, ia aemaise foi ia le atunuu. A, ina ua tulai mai la mea faapenei. Malo saunoa le malu. Ia, ou te manatu ia, o lou taimi e sili ona taua tele i luga o le tatou polokalame. Ia, o faafofoga foi le tatou panel nei, ia le Susuga ia Nuuu ma le Afioga i le Alosina ia Futialo, aemaise foi le mamalu o le atunuu. O le fesili lava le malu, o le a se tofa loloto faatamalii i lau Afioga i le tulaga lea ua i ai nei si o tatou atunuu, ia aemaise lea ua alo atu nei ia le Vaega Faaupufai o le HRPP, ia faapea foi ma le FAST, ia foi na le faiga palota lea i nei. O le a se fautuaga i lau Afioga? Ioe, o le a foi se vaega e te iloaina e te fautua mai ai i le mamalu o le atunuu, ia aemaise le vevela o le finauga lea i le taimi lenei, ua le iloa e Samoa po o ai e talitonu ai i le tele. Ia, a o lea e mautinoa lelei e le mamalu o le atunuu le tulai mo le HRPP i le tele o galuega lelei sa latou faia, ia a o lea foi ua taumafai mai foi le vaega o le FAST. O le a se saunoaga i lau Afioga i lea tulaga? Ia, faafetai lava i le faafesili. Ia, ia, masalo e i tulaga e pei ona i ai si o tatou atunuu, ia tatou tilotilo lava i lona i se taimi umi. Ia o tulai mai pea lo tatou Malo i le tauaveina o le tatou Malo. Ia ona tatou toe tilotilo mai lea i le vaitau lenei. Ia e o a tatou toe fua foi la, ia ua taunuu ai lava foi ia le tala a le Tusi Paia i le Tusi i nei vaitauga ma le soifuaga o tatou i ai. Ia, e i ai le vaitaimi e oo mai faamai, e i ai le taimi e oo mai ai le vevesi ia totonu o uso ma aiga ma tulaga faapea. E mamao la le tatou vaavaai foi lele ma tatou mulimulitai pea le tala a le Tusi Paia i mau ia e aumaia. Ia, ma tatou tilotilo la mamao mai ona vaitaimi na seia oo mai vaitaimi nei. Ia, o lea ua tutupu. Ma ua tupu ma ua tutupu. O mea foi la nei, e aumai ai foi ma le finagalo o le Atua ina ia mafai ona tatou i ai le tofa ma le faautautaga e tatou te tilotilo totoa lelei ai i totonu o tatou aiga, i totonu o nuu, totonu o ekalesia, totonu o malo o tatou o le tatou atunuu. E o i ina foi la e fua i ai le tatou fua faatatau, ia o fea le mea e tatau ona fai, o fea le mea e fai. Aua o nei lava mea uma, ia e fua foi i luga i le finagalo o le Atua. E taiala mai ai le tatou savaliga, le mea e tatau ona tatou faia ma le mea e tatau ona tatou tatou te talitonu lelei ai i le mea tatou te faatuatua, e le gata e manuia ai tatou aiga, manuia ekalesia aemaise le nuu, o tatou nuu ia ma le tatou atunuu. Ia, o tulaga foi la nei e foi le ona tatou tilotilo mamao mai laia i le vaitau lea ua i ai nei, ia ua tutupu mea faapenei. Ona tatou toe fesili laia, aisea mo ua tutupu ai? Ia, o mea la lea e aumai foi le tatou ola faatuatua tatou te talitonu. Ia, aua e leai lava se mea e tatou te le faia, e tatou te manao uma e fai se mea ia lelei, e lelei ai totonu o tatou aiga, aemaise o tatou nuu ma ekalesia ma le tatou atunuu. Aua o nei foi mea e le lilo i le tatou vaai, pe a faapea ua tatou masani mai lava i mea ia na tatou savavali mai totonu o aiga. Aua o mea afai e mafai ona fai totonu o tatou aiga, mafai foi ona tatou faia le nuu ma le ekalesia, fai tatou itumalo ma aemaise le tatou atunuu. Aua o mea lea e pei la lea ua oo mai le vaitau lenei, ia ua le tatou vaavaai foi la, ia pei ua tau see ese lava laitiiti ma le tatou, ia pei o le tatou tulai, tatou soifua mai lava, matou ola mai ma tou soifua mai. Ia, sa toafimalie uma lava le sauga o le tatou faigamalo. O a lava suiga o le Malo ma mea faapea i totonu o le Palemene ma tulaga faale-Malo, ia a sa leai lava se ni tulaga faapea sa tutupu mai totonu o tatou aiga, aemaise totonu o si o tatou atunuu e pei ona i ai lenei vaitau. Ia, ona tatou tilotilo laia, o le a le mea e mafua ai? Lona uiga e mafua mai e i ai le feau lea e momoli mai e le Atua, ia faalelei o tatou loto, faalelei o tatou agaga, o tatou talitonuga i se mea e ao ona lelei ai totonu, aua e fua pei ona ou fai atu, e afua mai lava i totonu o lou aiga. Ia ona faapena lea ona faasolosolo mai i le tatou atunuu. O i la lea e i ai lona, e i ai mea faaletonu lea e toe fuatai ai ia le ia le tatou ola toe fuatai ai ua se lelei mo le lumanai. Ia a tatou tilotilo la i ai i le taimi lenei i le tatou i lou ia ia ua faaletonu mai si o tatou i pei lau tulai mai ia le i si o tatou pei o le ao o le tatou Malo, ia pei o tulaga ia sa lelei lava lona sa pei o i lava na tatou tilotilo tasi i ai. Ia o le ao o le tatou Malo pei o faatumutumuga lea. Ia sa lelei foi lava le aluga o mea i totonu o si o tatou nuu sa leai lava se fenumiai o nei mea. Ia lea la ua tatou toe ua vaai ai i nei foi vaitau, ia pei o i lea ua amata ona faaletonu mai le tatou faavae lea. Ia, na sau ai lava lea ua ia tulai mai foi mea na tutupu i totonu o si o tatou o le tatou Palemene pei foi ona afio atu foi ia le tatou le ia le foi itu ia Tuilaepa ma le vaega i totonu o le Palemene. Ia, pei o le taimi na sa le talia i totonu o le latou savaliga i gaoa. E pei o tulaga la ia o le va feavaai ma le faaaloalo o le tu ma maualuga lea o si o tatou atunuu. Aua e talitonu lava po o a lava ia tulaga faa-Palemene, ia o lea ua i lima, o lea ua tatou pulea lava e Samoa Samoa. Ia pei o tulaga la leia e sa ta vaai foi maualuga le tatou tu ma aga, o le tatou faaaloalo ma le tatou amanaia. Aua pei o mea lava leia mai totonu o le tusi, o lou amanaia, ia o lou alofa lena. Malie. Aua e auala mai ia tatou, tatou tuli, tatou taumafai lava e tuli le Tulafono, ia e galo ai meaalofa ia na aumai e le Atua i totonu o si o tatou, e pei o i totonu o, i totonu o le tatou atunuu, o le tatou tu ma le ava, aua e, ma le faaaloalo ma le amanaia, aua pei o mea lava lea, aua e silasila foi, a tulai mai ni ni tu faa, ni faaletonu, faaletonu i totonu o si o tatou nuu i tu ma aga i, i mea foi i totonu o ni vao ni aiga, aemaise se mea matuai i se i se aiga foi ua tutonu i ai se faalavelave, ia o se o se o se matuai se matuai faigata i se aiga ona talia se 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 isi aiga e o atu so se latou ifoga. Ae pei o i e talia ai ona o le tatou tu ma le faaaloalo. E muliai mai la le se e muliai mai la le Tulafono, ia a ua leva na, na fai le mea lea e foi gale e fofo ai faafitauli, ia o i e le ala atu ai, aua e pei o le talalelei lea aumai e faaō faatasi ma le tatou aganuu, ia ona maua ai lea o le tofiga. E pei la o i le ua amata na, na, na le, na le maua le agaga lea mai totonu o tatou aiga le vafealoai totonu o tatou aiga seia oo mai le tatou, i le tatou aganuu ma le atunuu ma le tatou atunuu. Pei o i la lea ua, pei ua tau, ua tau see ese laitiiti ai lava ia, ia le, ia le tatou, i si o tatou Malo i le taimi nei. Ia, a o lau, a o lau faasoa atu foi ia pei o, e pei o lau vaavaaiga ia i si tatou Malo. Ae o ai lava le Malo e tulai mai, e ma tatou te lagolagoina, ae ou te lagolagoina, ae pei o mea ia e tatou te tilotilo lelei ai, e tatou te iloa ai le faigamalo o la e tausisi lava i luga o le i le i i i i tu ma aga e tatau ona tatou savavali ai mo se taimi uma, mo se taimi umi. Ia pei o le tulaga lena i ai, ia o lau foi tilotilo i le faiga palota o i ai nei i le taimi nei, ia o lea lava ua le, lea lava ua manino lava i i ulugalu ia ia tulaga e pei ona i ai tatou pati faalauiloa. Ia o nei foi e pei foi ona tulai mai ona faamalamalama mai foi i le i le HRPP le latou pitolaau. O la lava ua leva ona faamalamalama mai, ia la foi e tuufesili mai pe i ai ni fesili e tatau ona tali, e tali atu ai i tuuaiga ia sa fai. Ia aemaise foi o lea e o i tua i nai nuu ma nai itumalo ia, o la e ave e faamalamalama aua o le latou lava pitolaau e faamalamalama. Ae ou te talitonu la ia e o foi la i isi itu, o i la e fai ai le tofa ma le faautautaga ma le ma le ma lau ma lau oe a ia faaiuga i tulaga o lo o tulai mai nei i si o tatou atunuu, pei la e pei ona tulai mai i le i le i lena foi i na foi masina ua fai sina umi. Ia ona e fuafua ai lea i le taimi nei, po o fea la e fai ai se sau faaiuga mo le mo le mo si o tatou mo le tatou palota aua le masina fou. E pei o le o le talanoaina na e fua ai la ia, o ai la le Malo e tatau ona tulai mai toe faale tau faaleleia la nai faaletonu lea. Ioe. Ia e pei o le tulaga lena e i ai i lau lau faasoa. Malo. Ia, ou te iloa ua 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 tali foi le fesili. Te iloa ua tali le fesili e whina le le lea le gogo mo siona a ia o siona whina lea mea aoga lenei aso. Ia, manaia le faasoa le e lau Afioga Lemalu, ia e mai lava tamaiti mai o le kuiaaga e. Faafetai lava, ia lea ua faafofoga le mamalu o le atunuu, o lona uiga o le finagalo o Lemalu, ia vaai faalelei ae vaai atu lava i le itu e tatau ona, a, ia o lea ua malepe le tatou Faavae, tatau ona toe faasao le Faavae, ia o lo o i ai le Vaega Faaupufai o lo o gaugau e toe faasao le Faavae, a, ia pei o le tulaga lena. Ia ae ta te le i faamavae Lemalu, O fea la e te tu ai? O na totonu pe te tu i le HRPP po o le FAST? O lea ou te tu ai, ou te, ou te tu ai i le mea sao. Ia, lelei. O le, o le, o le vaega lena lea lea e, e, e sao. Ia, ma pei lava ona ou fai atu, o lea ua i ai ona faaletonu ma le amataga. Ia, lona uiga tatou tilotilo i le itu o lo o latou taumafai a, ia o tatou taumafai e taumafai e toe faalelei mea leia. A, e tatou te le o tilotilo pito tasi, ia o lea ou te tu lava i le i le itu lea e tatau ona, lea foi la tatou te vaai ai, ia o afai la ua faaletonu mai mea nei, ia lona uiga lea ta te tu i le pito e tatau ona faasao. Ia, lea la ua manino le tali o le fesili. Lona uiga la e te tu i le sao. Lona uiga la, afai la o le mea lea e fai mai ai Laauli, tai miliona e tufa i itumalo, e sao ona lea la e tu i ai. Ia foi e pei lava o tasi na mea, ia pei lava foi ona ou fai atu ua o le tala a le tusi ua taunuu. A e i ai e i ai aso e oo mai ai ia pe feka pelo. A ia ona ia ona latou ona ona aua o le mea sao lava, ia lea ua e le o e lea ua faafofoga le atunuu, lea foi ua faafofoga i totonu o le Palemene ua aumai e le lea ua ua uma ona pasia Tala o le Tupe e leai se miliona. A A o lenei lava e o ma folafola. O lona uiga, e tatau ona toe faapea mai se latou tala, ia faamalie atu i tatou itumalo. O lea foi ua outou silasila atu i luga o le... E aumai foi le auala malamalama. A E po o le a le ituaiga mea, a ia malamalama ma aumai le tala sao. O tatou foi e manao lava i le mea sao. E le manao foi i le a e aumai lava e le atoa lea tatou a e leai loa ua tau ua fai mai sao lava e leai se mea. Ia e sao la ua leaga lea ua tatou tilotilo ma tatou matamata ai foi ma tatou faalogologo i totonu o le Palemene lea ua aumai e leai se tala o le o le o le o le miliona. Na o le 200,000 le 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 faasoa. O o o pei o nai mea la lea, o mai e mai sao le feau. A pei o le talaiga o le feau foi lea a le a le Atua. Ae alu la folafola ai i lau i au upu ae ae tuu le feau a le Alii e te alu i totonu folafola. E pei e faapena le agaga. A e pei o nai mea la lea e tatau ona faasao lelei aua e e o lea e toatele le au maitau. Ia e pei o si o tatou atunuu, ia e seetia gofie ai i mea faapea, le galo ai mea e tutupu mai tua, a afaina ai totonu o tatou aiga aemaise ia le atunuu. Ia, malo le saunoa i lau Afioga Lemalu. Ia, o lea ua maua tali o le fesili, o oe e te tu i le mea sao. O le mea lava e finale, o le mea moni ma le faamaoni, ia o lena e ave i ai lou lagolago. Ia, a faalogo atu lava i le campaign lea e alu e fina e le sao mea la e campaign mai ai isi vaega, ia lena ua ia te oe le tali. E pei o le faasaoga lena pei o le fesili, ia lea ua maua foi le tali. Ou te iloa Lemalu e le uma le tatou mafutaga. O lea ua faamauina lau telefoni e tatala i le tofa se taimi valaau atu foi po o vaiaso se asoasoa atu lava tatou avanoa, ia e le i laua foi tofa le mamalu o le atunuu o lo o i luga i le tatou upega tafailagi i lenei taimi. Faafetai tele lava mo lou avanoa Lemalu, faamanuia lava le Atua i lenei weekend, alofagia e le Atua ia ae avatu lenei taimi ou te iloa e tele foi ou aiga i Ausetalia e momoli mai alofaaga ma tatou faamavae ai. Ia, faafetai tele lava i lau Afioga a le Tapaau Faasisina. Ia, e momoli atu ia tulaga foi ia tou polokalame matagofie, ia, aemaise foi ia so o se tafaifia o Samoa o lo o faafogafoga mai e ni o ni tauaiga foi e mai e masani, ia, e momoli atu ai foi alofaaga. Ia, a o lenei itula, ia, e momoli atu ai le matou faafetai tele lava, ia, mo le faavanoaina o le tou taimi, ia, aua so matou faasoa i luga o le ea, ia, tatou toe feiloai atili foi lava i se taimi o i luma, ia, faasoifuaina. Malo. Ia, lelei, soifua ia i lau Afioga Lemalu. 18 minute ua tea ai nei le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Faafofoga mai foi i polokalame ia ma nisi foi o tamalii o le atunuu pei ona outou faafofoga mai ai. Toleafoa ma lau Afioga le Alosina. Ia, ou te iloa a leai, lea o le a tatou alu i se tatou faifeau. Ah, tasi se tatou alu i se tatou faifeau. Ese mai ai po o le a se se saunoaga se susuga se faafeagaiga. Ah, e i ai le faafeagaiga lea lea foi na imeli mai. Ia lea foi ua ia au lana telefoni se i ou vili atu po o avanoa. Ah. Ia lelei. E alu tatou pese ni u pe vili loa i le taimi Ia, lenei. talitonu lava o le a tova se pese, ia Mike, faamolemole mai se tatou pese, ia se i tova ai foi faafofoga mai le mamalu o le atunuu. Amen. ia o lea ua 20 minute, po ua 24 minute ua tea ai le itula e 9. Ou te iloa Futialo ma Ainuu, ia o lea ua latalata taimi e valaau ai le afioga i le Professor. Taimi lea na fai mai ia te au o le F11 a Samoa. Ia, a manaia foi nai a tatou sui ia, na valaau atu foi i le susuga i le faafeagaiga, a, ia, e le o i ai i lona maota. Ia, o lea la e, na faapea, se o lea vaiaso e le uma faiaso le alii. A pei o le agaga lena lea na ou faamatala i le amataga, a, e finale o tatou uo ma paaga uma lea nei, a, le gata i le tusi mai, ae manaia le faasoa faatamalii. O i e iloa ai le alualu i luma o le tatou taumafaiga, a, e leai se isi e le manatu i lona faasinomaga. Po o le a lava lou faafitauli i fea, e te tautala loa i luga o le ea, e iloa lelei ua e manatua ou matua. Lona uiga o se upu e te lafo, a, ia lea la ua faalogo atu ia le fetalaiga ia Faaseu, a Kava Faaseu, ia, e matuai saunoa mai lava, a, i luga o mea nei o polokalame, e le, e le pei o le tulaga lena lea ou te faatauaina ai le tulaga lea. Ia, lea foi ua saunoa mai le Afioga ia Lemalu mai Wellington. Ia, la sou faafofoga Futialo i le suiga lea. E momoli lava le agaga faafetai Toleafoa i le tatou polokalame avatu foi ua tafatafa nei i le susuga ia Aionuu. E ua manaia foi le suiga lea o le tatou polokalame. O lea foi ua faafofoga maua ia le faafofogaaga a le atunuu i le faasoa mai foi i ia tamalii, e matua agoa lava ma malie i le faalogologo. E le o faapea foi o faapea mai e leaga lea itu pe lelei lea itu e le tuuaia. Pau lava le mea o lo o tulimatai e latou le mea lea o ai le faigamalo e lelei, o le mea lena e ave i ai le lagolago. Ia pei la o le manaia ia o le mea lena. E le o faapea mai o au ou te lagolago i, o au ou te lagolago i. La e saunoa mai, o le mea e i ai le amiotonu ma iloa manuia ai Samoa, o i ina e ave i ai le lagolago. Ou te faafetaia foi ia tamalii, e matau atu i le ia Faaseu lea i Amerika i California, o lea e faapea na e saunoa e 19 tausaga ae ua le atunuu, ia la i Amerika. Ia ae matau atu i lana gagana, o lo o tumau pea ia lona finagalo ia Samoa. O isi ua pei ua tau le tau le manatu tele ia Samoa. A saunoa mai foi pe fetalai mai, ta te lagona lava pei ua tau le faaaogaina lana gagana Samoa. Ua tele ina alu, aemaise lava taimi lea o tuuesea le atunuu a o laiti, talavou tulou. Ae i le gagana lea e aumai e faaseu i Amerika, e tele mea o le lelei o lana gagana, ae o lo o i ai pea lona agaga i si o tatou atunuu. Malie lava. O se mea sili lena ma le taua ita. Aua a faapea e le i ai lona finagalo ia tatou, e le fia faalogologo fua i mea a tatou ia e fai i felafolafoaiga a le Palemene ma tala mai Samoa ma tulaga faapena. Ia a lea lava e ui lava ina aitaumalele ma mamao foi le mea o lo o fio ma alaala ai, ia o lo o manatu pea ia Samoa. Faafetai i lea sui o le tatou polokalama ai o faafogafoga mai ia Faaseu. Ia faapea foi i le afioga ia Lemalu i Wellington i Niu Sila. Ia e la foi faapea mai ua 20 ma tupu nei tausaga talu ona i Niu Sila. Ae aliali mai, e toeitiiti lava tausaga uma ma malaga i Samoa. Ua ala nei ona pei ua tau fai si umiumi ona o tulaga lava i faamai. Ae aumai foi le tofa i le malu, o le matua manaia lava. Faafetai lava ia le malu a ia o faafofoga mai, e momoli atu ai le agaga faafetai i lau Afioga le malu i lau faasoa mai foi i le tatou polokalama ua masalo ua fiafia le atunuu foi i lenei polokalame fou ua tatou faia. Faasoa atu mo latou uma lava o lea e lagolagoina le polokalame, ia lena ua e saunoa, email mai, ia ona faasoasoa atu lea o le taimi o lea tagata ma lea tagata, aumai ai o latou finagalo e fesoasoani. E pei e saunoa foi pau foi le susuga ia Aionuu, le pao eseese lava gota, e malie eseese foi gota. Ia a o lea foi ua e saunoa, ia o le faalavelave lea ua lua talanoa alii Futialo ma Aionuu e te lua le iloa gota. Ia leaga foi o maua, o maua e pasia na ota ma te faalogologo, a, e manaia lava i le faalogologo le pa oo solo mai o. Mea nga langa nga le malepe le pa langa ke le kagoka. Ia, ia, ae malo, o lau tali atu lena alii Toleafoa e tusa foi ma lau saunoaga i nai sui ua i ai nei. Vaeatu Ia, o le tatou imeli lena e finale e finale e te imeli mai ai, ia ona ou fesootai atu loa la ia lea e te ia ona faapena loa lea na a na siaki leaga e i ai mea na ou faalogologo ai a o mea na ou faalogologo ai e finale e finale a fai atu nei ia komeni o le tagata a ia o le soona tuulafoai ia o faaupuga a la e i luga o le ea. Ia ona te faalogologo lava lea faapea, a le mea, e seu silasila o la e faafofoga le mamalu o le atunuu. Le ala lena e mafua ai ona ou siaki muamua, a, po o se tagata e ono saunoa i luga o le ea, po o se tagata e le tatau ona soona saunoa i luga o le ea. Lea la ua maua mai e sui ia e toalua, a, e tu i le mea sao, a. E le o faapea e tuu mai faaleaga mai lea pati ma lea pati, a. Ia ona o le pati o le FAST e le o i ai se latou taimi e finale umi ua i ai, finale e iloa ai i latou. Ia, a o lea lava e mafuli lava le atunuu, a, ona o tulaga sa tupu mai pei o faamasinoga, ia ta pei o mea lea ua malepe le tatou faavae, a. Ia o lea foi e faasalalau e isi e le o malepe le faavae, a. Ia pei o tulaga la na e aoga ai foi le faalogologo atu foi i nisi foi tofa ese mai ma le tatou polokalame, po o le a se latou foi fautuaga aua le tausailiga ia manino le mata o le vai. Ia, pei o le tulaga lena aua o le tatou polokalame, o lo o fo lava tatou ma ave le tatou talitonuga i le Susuga ia Tuilaepa, le Afioga i le Taitai Sili, tatou talitonuina mea ua tatou vaaia i le o mea lea tatou te vaavaai atu i nei, ese faaupuga na fai mai, ese mea ua tutupu mai. Ainu, ese mea e te fia faasoa ai lea, o le a tatou le o i le Professor? Talitonu ia ua oo mai foi le taimi o le tatou polofesa, ia ae o lo o faatalitali mai foi ia le mamalu o le atunuu e fia faafogafoga foi i saunoaga a le Afioga i le Polofesa. Ia ae ua ou manatua ai lava foi i lenei taeao le isi ulugalii ua foi na fai le latou lotu afiafi. Ia, uma lava pese le loomatua le lotu ma tamaiti tatalo loa le toeaina. Ta le toeaina ua ae loa i faamanuiaga foi o le afiafi. E iloa lea le tatalo toeaina, ia faamanuia atu i le fanau i Amerika, faamanuia foi i le fanau o lo o i le taua i East Timor, faamanuia atu foi i le fanau i Niu Sila ma Ausetalia. Ia ae pao loa ma le ili a le loomatua ua salu foi lele faapea le ili a le loomatua ua ika i tatalo a toeaiina, a la e tatalo lava le toeaina. Fia faamanuia foi i fanau i Tutuila, aemaise foi le motu i Savaii ma i latou e latalata mai. Amene. Ua atili ai le pao ua le nofo lelei le loomatua. Atili ai le pao le loomatua. Ia amene loa le lotu fai mai loa ma le tala toeaina. Tamaitai, ua soe sa le pao o lou ili o fai le tatalo. Fai le lotu. Fai mai le tala a le loomatua, ae amusa lou le mafaufau. Fekulina'i o le Atua, kuli Amerika, kuli Alaska, kuli East Timor, kuli Niu Sila ma Ausetalia. E ke iloa le taugata o le pasese. O le mea lea, pei e tau fololo lava ia Savaii ma Tutuila e latalata mai, ia a o na atunuu mamao. Ia e ui i lea, ia o le pese lea e momoli atu ai foi alofaaga mo Pe ua mo tauga tauga faasala le tausala a. O le tatou sui mai Ia Amerika. Soga kuli lava se taitai po o se tagata ae nei lava kuli. Ai kuli lava le Atua. Le tatou sui mai Wellington i Niu Sila, ia o ia foi sa tali mai foi i le valaau atu, ia pese lea mo oulua, aemaise foi le faafofoga a le mamalu o le atunuu. Ia, ona tatou fesootai sao atu loa lea i le polofesa, talitonu o lea ua sauni mai le polofesa mo lana polokalame. Hallelujah. ua sua manuia teia mea uma, ua faigofie, mea faigata, aua ua talitonu le toleta Faamaulalo loloto ma e soso mai, e leai se mea e faigata, ae aua le palaa. Ia e faapena, na lava le tagata i le tumau, sana talitonuga e fenonugaso. Ia e lava e iloa lona taunuuga e le fia galue, ae fiafia e maua ma le filemu. Faamanuiaga e masalosalo ale lona loto. O uiga uma la, a le tiapolo ae a le tagata ua maoa ai. Ua a lona fatutua i le Atua, e le solo muli na galue pea. A ua sua malie teia mea uma, ua faigofie, mea faigata, a ua talitonu le toleta Faamaulalo ma e soso mai, e le se mea faigata, ae aua le palaa. Ua toe 23 minute ona ta lea o le 10, viiga o le Atua sa lagina e le Ekalesia EFKS mai Tanugamanono. Ia o oo mai foi le taimi ua Metotisi mai Tanugamanono. O ua i ai le tatou alii professor. I, lea ua i luga le tatou alii professor, ae le i faatalofa atu la le professor. Ah, o lea e fai mai e le komeni lea lea ou te faitau atu ai, ah, le susuga ia Pele Seiuma o Lamoe. Afai la e matala le faitotoa o le falesa o lona uiga o le Atua o lo o i ai i le mea nei. Afai o loka le falesa o lona uiga ua faamavae le Atua ma Samoa. Malo le tausala. Vaai la i ai i mea ia tausala. Lea ua sese ai tagata. Ah, ua faamavae le Atua ma Samoa. Ia la tatou toe oo atu leaga lea se i faitau komeni a le mamalu o le au tusitusi. Ia o lea e foliga mai ua influence tausala ua faamavae le Atua ma Samoa. Ioe. Ia a lea la ua i luga le laina lea afioga i le professor. Faatalofa atu se fai professor po o faamavae le Atua ma Samoa pe leai. Faatalofa atu ia lau Afioga Futialo i le tatou Malo. Ia, e faatalofa atu i le agaga faaaloalo i lau susuga i le aoao faamaoni o le Ekalesia Metotisi, lau Afioga i le Alii Taitai o le Vaega Faaupufai o Tautua Samoa, ia a o lau Afioga foi o lo o aoaoina ia o lo o avea oe ma faiaoga o le tatou Iunivesite i Papaigalagala, si o tatou atunuu pele. O oe foi o le alii polofesa ma le fomai o le tamaoaiga. Ia ua talitonu ua maua lenei laolao tatou toe fesilafai ai foi aua le tatou polokalama faaauau, a o lo o faafogafoga mai le paia o le atunuu i tafa e fia o le lalolagi. Ia ae uma foi ona faamalulu i le atunuu, ia ona o sa talia foi ona i ai nisi o tulaga o lou aao sa afaina ona o galuega. Ia ae measili faafetai o lea ua maua le avanoa. E ui lava i le tele o tulaga faapea o fita ia ma tuatuagia, ia ae le mafai lava lou le tofa i lau Afioga leaga o lea e faatali le atunuu, fia faafogafoga ma fia faalogologo i se saunoaga a lau Afioga i tulaga lava i mea tau upufai o Malo. Ia le mea lea e faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo, soifua manuia i lau Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai o le Tautua Samoa. Ia, faafetai Futialo, ia lau Afioga i le Alosina, ia aemaise foi o le afio i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, ia ma le susuga ia Inuu, ia aemaise foi ia le uso ia Mike. Ia malo lava, ia faatalofa aloaia mo le Maota o Viiga. Ia e le mafai foi ona galo ona faatalofa atu ia Samoa ma lana silasila ia ma lana faafofoga mai foi e tusa ai o le tatou polokalame faaauau. Ia mai lava i tama ma tinā matutua seia oo i fanau iti, ae le gata i lea, ia o tulatoa seia oo lava ia i latou o lo o faia le tautua mo le malosi o nuu taitasi. Ia ae le galo lava ia le aufaigaluega ma Ekalesia. Faatalofa aloaia atu i le aufaigaluega totofi a le Atua ona o le latou valaauina. Ia, faatalofa Samoa, faatalofa le Maota o Viiga, malo le soifua laulelei. Ia, malo foi le lagi manuia i lau Afioga i le Professor. Ia, o le agaga maualuga ma le agaga faafetai lea ua momoli atu e le Afioga i le Alosina ia Futialo, fiafia lava lata mafaufau i lenei taimi, ailoga o le a maua se tatou mafutaga. Ia, ae le i avatua se fesili, ia, o le mea lea na mafua ai ona tuai tatou polokalame ona o lea sa e afio atu i o i le falemai e tatala fusi, o lea la e fesili mai le tatou vaega, ua a mai la lou aao Professor, ua motu ese po o le mea la e lava i ai lou aao. Ia faafetai. Ia aemaise foi o le faafofogaaga a le tatou polokalame, aemaise foi ona paaga tumau, ia mai foi o lo o maua mai le tatou. Ia o lo o manuia sa faata sa toe vaai po ua tau fesootai ia le vaea lea lau faafofoga a Samoa le ivi laitiiti foi lea i lalo o le vaea. Ia na la ua feoloolo ia ae toe fai la le isi ma, ia lea la ua uma ona tala ese le isi ma lea la faasavili foi lea se i toe fai loa le isi ma malosi lena e le mafai loa ona faasasao lava le mea lea la i ai. Mo le isi 3 vaiaso ina ia mautinoa ua sosolo le iliola foi lea. Ia ona ua fua lea lea ia ma aveese loa ia amata loa ona fai nai faamalositino foi lea fale i o le fale faamalositino e toe. A o lo o lelei lava mea uma o lo o le alofa ma le agalelei o le Atua, faafetai foi i le Atua i le foai mai pea o le ola ma le malosi. Ia, moni lava sa pisi lava lenei vaiaso i le Universite, ia o lo o feagai le Universite ma lana e i ai le fonotaga taua lena e tau o le measina, ia ou te le i auai la, sa i ai ou valaauina e tofi o te o au taitaia isi sessions foi ia ia i latou foi ia lea sa e o atu e lea sa fai latou pepa, ia a ua le mafai ona ou auai ona o lou vae se i vae ane. Ia a o lo o manuia mea uma foi ia ma le isi la vaega taua ia ua sa tau faatopetope le tapenaga o le matou polokalame la o le postgraduate diploma le commerce e amata ai la le master pe a uma tausaga fou. Ia la la ua maea uma, ia la la ua ou sau fiafia loa nei le weekend ua uma ona taoto uma, ia ae faagasolo ai le fonotaga ma maka o tamaiti ia le vaiaso fou, aua ona o suega la la faagasolo e 2 vaiaso. Ia lea ua ia ua pei o se agaga faafetai la i le Atua foi ua maea atu le tele o isi galuega tetele aemaise lava polokalame fou ia mo le Universite. Ia pei o se tala puupuu atu na, o lo o manuia lava mea uma. Malo lava. Faafetai lava. O le mea sili la, ia na ona faaata lea, o le a sau le faaata lea manuia. Lona uiga la, e uma loa le fusiga mulimuli lea ma lelei ai loa le aao o le professor. Ia, tatou ia faapea ai ua mutu le vae o le professor, leai. Na o le ivi la e tau sosoo mai. Ia, ae o lea e faasolo atu nai tatou fesili faigofie lava ia lau Afioga i le Professor. Ia, o fesili ia lea e i le taimi lenei i le tatou vasega, ia, a faapuupuu mai lava lau fesili e lau atu lava i le Professor e finagalo uma ma lana taimi. O lea e fai atu le fesili mai ia Laka Arona, fesili atu ia, i lau Afioga i le Professor, o lea ua molia Sioeli i lana fesili ae vaai ma le faanoanoa i le tele o tuuaiga o lo o fai i luga o isi polokalame, ia e faanoanoa ai le loto. O le a se silasila mamao lau Afioga i le Professor i tuuaiga a le Afioga ia pei o le fetalaiga foi ia Taulelea, ia a lea pei ua avea ua sasa tele mai e isi foi polokalame, ia ma tuuaia nei tamalii e le i faia le faamasinoga. Ia, e sao lelei lava, o la e, ona o la e i ai le Tulafono foi lea sa lea na toe fai, toe aumai totonu e HRPP, o le Defamation Act, lea na tau vevesi foi lava ma o le libel. A o lou talitonuga ia, e leai lava se mea o i ai, o la e foi e fai e isi TV. O la e foi e fai e isi au faasalalau. Ia ma e o le faatemocracy lava ia e faapea. Ae ona o lenei vaitau ia ua le iloa se vaipanoa e tau fai laga le aulapatai ma le aulapauta foi lele, o le a lava le mea e ono e silasila atu lea vaega faaupufai e ono maua ai sina Mo So o le sina uiga ai. tonu lava o le mea lea. Ioe, sina ai. E le gata i lea, o lea e suesue lava ia masei foi ia e ono tolotolo ai ia ni faaiuga po o a lava ni mea. E faapena leaga o le mea lea ua ta vaai ai i taaloga lea ua fai nei. Ua talu lava ona sau le palota ia pei ua ua faaeteete foi aemaise foi ala po o le a sau tala e fai. Ia, ia, e pei o le tulaga lea, a o lou talitonuga ia, ua aveesea saolotoga ia tatou. Ua, ua aveesea le saolotoga foi lea e fai e lau aiatatau e te sausaunoa ai ma faaali ou manatu ma lagona. Ia, o isi foi taimi e, e televave ia lau tautala se i vaai ane Samoa ma lau faafofogaaga, ia ae tuai laitiiti lou mafaufau. Ia, ona, ona masua atu ai loa lea o nisi, o nisi upu foi e, e le o le mea la, la e te, a, ia, o pau lava ua, ia ae faapena. Ia te au la ia, ou te le, ou te le, ou te le lagolagoina ia, ia, aemaise foi o ni tamalii, ia, aua la, aua o le upu moni lava a faapea loa e finagalo i ai, ia e tatau loa ona na vailiili uma ma isi, ma isi foi polokalame na e foi e faapena ai mo. Ia, e, e aoga foi le tupu. Ia, se i tatou mataitu aua e, aua e, e le, e le uma, o le tele ia o faamasinoga nei e fai. Tele, tele faamasinoga. Ua, ua, ua o se palota matautia lenei. E, e, e matuai, le gata o le tala faasolopito i le tulai mai a le Malo fou lea i ai, ia, a o faamasinoga, ia, o le, o le, o le, o le, o le Itu Agai foi la ua i ai, ia ua ese foi, a, i le siisii foi o le latou finau ia. Ia, ua pei o mea na, pei ua, ua, ua fiafia atu tagata e faafogafoga i le, i le, i le polokalame foi lea i le taeao lea mai le TV tasi foi lea, a, Good Morning Samoa foi lea, la e i ai tonu le, le tele na sausaunoa ai le afioga i le, i le Taitai o le Itu Agai la, ia Tuilaepa ma lana vaega. A, ua toatele ata e, e fia faalogologo ai tagata ona o, ona o le tele lava o, o, o lagona la e faaalia ai ma manatu ai o mea lava o lea e tupu. A, ia aua e pei o le TV 2 lava pei o i ina lea e, e faaaoga e le, e le la foi itu, a, le vaega a le Malo. A o le upu moni lava ia e tatala lava ia so se, so se, so se media lava e, e faaaoga, ia e oo foi i le TV 3, ia ona o le ia ma o le o lava i le TV a le Katoliko. Ia, a o lo o, a o la e lava e tatala, ua, ua feoloolo lava TV, ia foi la TV a le, a le, a le Kingdom, a, le, le, a le vaega a Susuga ia Viliamu, a. Ia, ia, ae o nei mea uma, e, e toe foi mai ai i lau aiatatau. Manatua foi o le isi lea vaega sili ona taua i lalo o le, o, o mau tauave a le, a le, a foi lea Malo Tuufaatasi o le Lalolagi, a, ina ia puipui le, ia a tatou fuafua i ai i le, i le, i le campaign lea na faaalu nei, lea na faiaina ai nei Trump, a. Ua uma ituaiga va lea a le faafofoga sa pei lava o se koiga foi tui. Ua uma ituaiga mea leaga o lenei lalolagi na faapipiiga vali solo i se koiga. Ia ae le kaikai a, e la foi vaku, a la foi valo mai Trump ia. E le, you know, I think that's the essence o le, o le, o le, o le democracy. And at the end of the day, you know, we will find that it's only the best will come out of it. Ae a tatou taumafai loa la i mea faapea, ua actually tusa o auala nei, o tactics nei e sanction ai, a tusa o lea ua tatou, ua tatou faia se auala e taofi ai le avanoa lea. E le, e le tatau ona tupu. Ae manaia foi lea o le faamasinoga se i vaai po o le a se tala mai le faamasinoga. Ia i nei mea, ia aua e, ia te au lava ia aua ona, ona o le maemae foi ia o le, i le Tulafono na, a o le Tulafono ia e taua ona e i ai tagata e ua latou faaaogaina le tele o, o le au tusitala ia aemaise lava le le gata o faamatalaga feaveai foi lea e, e faamanua ai le isi tagata. Ia pei pei ua avea ma latou lava ia tauloto foi le ma mea pei se mea fiafia. Pei o mea lava pena lea ua aua lea foi ua tele ina agai ifo ia le faitioga i le Facebook. Na foi ua silasila totoa le Senate a Amerika i ai i ni auala foi lea e fesoasoani ai ia aua ne i aafia la le aia lea le aiatatau lea. Ia tatala pea le saolotoga ia e faaali ai lou manatu ma lou lagona, ae aua ne i e faaaogaina ia ia so o se alaleo po o le a lava, po o le TV, po o le leitio, po o le a lava, po o le Facebook, ia po o le Instagram, po o le a lava. Aua ne i e faaaogaina foi lea e assassinate le character. E o mea tonu lava na, aua o mea na e finau ai loa ia ta. Ia i le mea, ia o lou talitonuga e au ia e le, aua e faataimi e fai foi sau tala ia. Ia ta te toe mafaufau ua alu ia ona sau lea i le fale ma tatalo i le Alii e alofa faamagalo mai po o le a le mea ua. A o le upu moni lava, ia la ua manua le isi tagata. Ia, a o le taaloga lenei o le polokiki, ia, na foi e faafogafoga mai ia Tialo ma ia nuu, ia, o le taaloga lava e tatau ona mafiafia ia lou toto ma le ofu na mafiafia ma lou paa seivane ai, you must have a thick skin. E afai la e te le faapena, ia, sili ai pe a e alu e te po ma e pati. Ia, pei o le tulaga na i ai. Ia na, aua o mea na ia o mea laiti mo polo e motu i tua. Ia, e le taunuu ai le faamoemoe ma finagalo le Atua ia te oe ma lou valaauina. Moi lelei. Ia, pei o lau tali puupuu atu na i ai i le e faasea foi aua o lea ua oo lava i le faamasinoga, ae manaia si tatou vaavaai po Ioe. O fea, aua o le isi mea taua i le tele o mea, e te alu atu foi lea e avatu lou, e avatu sau faasea foi lele, ia e uma ifo le, e uma ifo le faasea, ua tele le faaletonu ona ua lagalaga uma ai ma isi mea la e le tatau ona. Ioe. O mea la na e tatau ona faaeteete i ai le. Ia ma lau fautuaga mulimuli lava, e tatau lava ona paleni, there has to be a balance media reporting foi lele ia ma mea la lea o i le tulaga na pei o lea ua oo atu ai ai. Ia, se i tatou mataitu pea po o, aua e tele le faamasinoga nei e loloma mai. Ia pei o le tulaga lena mo tatou. Faafetai le tanoa i lau Afioga i le Professor. Ia, o lea ua faafofoga mai ia laka lea na fai lana fesili. Arona, a o le fesili lea mai le Afioga ia Asovale Faalavaau. Professor, faamolemole lava i lau Afioga Professor Afualo, ou te matua le malamalama i le moliaga i le taitai ia Tuilaepa ma nisi o tamalii o le atunuu e uiga i upu faifai i le faamasinoga ae o lo o talanoa i faaiuga le sao. Le a se tofa i lau Afioga? Ia, ona e i ai, e i ai mo mea o, aemaise lava mea foi lea contempt of court. Ia, pei e aoga foi i le malamalama. A faapea la ua aumai le faaiuga foi lea a le faamasinoga, ia ae toe talitualima, pe faaaoga ia le toe omai, ia ona i ai loa lea o le tulaga. E leai se mea o i ai pe a faapea o le, pe faaali lou manatu ia ona o la e te iloa e oe ia sese le pei foi o lou case. Pei foi o au ia na ou lagona lava lou faanoanoa i le ia tele foi lava sa talanoa ma faamalamalama. Ae se i vagana lava la aua e i ai Tulafono lea ia aua ne i sili atu ia lau ia ni lafoga lea e te faia po o sau o se o le faaleoina o lou faanoanoa i ni faaiuga fai. Ia aua ne i, e aua ne i sili atu, e i ai le laina ua uma i le Tulafono, o lea ou talanoa atu i Tulafono. A o le upu moni lava ia, e leai se mea o i ai aua e sau lava i tua ia, e tatau lava ona faaali, aua manatua e uma la, e uma mai loa le faamasinoga le iuga, ia e omai lea ua tutu atu le au faasalalau. Ia, e fesili loa la i ai, e tatau lava la ua uma le iuga ia, ae tatau pea ona fai sau tala e faaali foi lea, e faaali ai pe te fiafia pe te le o fiafia. Ia, e lelei lava la ia i latou o la e manuia aua e fai atu lava ia la e talanoa fiafia, a o le fai atu la lea fesili atu ia i latou o la e iloa ua faoa ia lo latou tofi ona o le le amiotonu o le faaiuga. O mea la la na e ono oso mai loa ia ma ni tala lava e le talafeagai, a o matua o le lototiga. O le lototiga aua e le faigofie nei mea ua, ia, e pei lava ona ou fai atu sa ua ou fai au ia i ai, ia a o lenei taimi ia, ia lea ua ou fiafia au ia ua saoloto lou mafaufau ma lou agaga, lou loto i le faaiuga ia lea ua e faatalia latou ia mamo le tiga. Moi lelei. E pei o le tulaga lena ae sao lelei lava i le ia i le tele o faamasinoga nei na ua ave ai, ia aua la e foi e i ai le isi faamasinoga na i ai, na e foi o le mea tau o le treason, na i ai e faapea o la ua faapea ua fovale ma ia aua e i ai lava le, ia e malie foi lava le iuga o nei mea. Aua le le i o lea e fai lava ma faagasolosolo tolotolo lava. E talosia ia ia vave oo mai aua o lea foi ua toe tolo le faamasinoga o Safapito ma Laauli ma Wayne. Ioe. Ia i le e o le mea O lau tala, o lau tala o saunoa e le i oo atu le atu ala lau saunoaga faamolemole Professor. Mataulia foi lava ia o lea na ave foi lau mataupu Ia, sa tapuai uma le mamalu o le tatou au tusitusi, aemaise foi le tatou paaga i luga o le Maota o Samoa Viiga i lau Afioga. Ia, avatu le muamua, ia faapena ona tatou vaai i se faaiuga matautia e matuai matautia lava, a, tailo foi faaiuga ia e fai nei, o le tufa tupe o le Vaega Faaupufai le FAST i totonu o le falesa o finale o lo o faapena ona i ai lou matafale, ia ae sauga le mea, ua faasala fua oe, leai sou tufaaga tupe, leai sou agasala na fai. Ia amuia oe ua tusa oe ma Iesu. Peitai ane la ia lea, sa e faapea lava, o le a laau ai ia. Ia a o le tatou polokalame lava lea na uunai atu, a, ia alofa Professor, ia fai le mea lea, ona o le sea, ona o le avagatau lea na tatou talanoa ai, e aveese auala faalatua. Ia lea la na e toe soso atu loa i totonu, toe alu atu lou faalua foi lea e kilia lou igoa, e sau a, a, o le mea e tasi. Ua le gata la na e moe fiafia ua e mama, a ua moe fiafia foi le Maota o Viiga ua mama. Ioe. Ua, ua mama, ioe, ta te fiafia, ta te moe foi ta ita ia, ua silafia e le Atua, sa fai le galuega. Ioe. Ia, ae fai mai lava le afiga lea i le Faamasinoga, a, ia, o le mea la lea ua i nei, o lea na saunoa ai Faaseu mai o i Amerika lau Afioga Professor, fai mai Faaseu, o le Faamasinoga o i lea ua talepea atoa faavae o tele o atunuu o le lalolagi. Ioe. O le a lava se mea o i e agai ai tagata afiga le faaletonuga le i ai, e talepe le amiotonu a le Atua, o le Faamasinoga. Ia, o lea la ua vaai atu nei lea ua oo atu ai Samoa, ua malepe ai tatou i le faavae. Ia, faaauau le saunoaga i lau Afioga Professor. O le, o le, o le taua o le, o le mataupu lea, ia manatua foi o le mea lea e matua aooga ai lava ia tatou fanau, a. E o e matua aoao lelei ia lava na malamalama ma tapena i le, i mea nei o Tulafono, aemaise lava Tulafono. Ia aua o Tulafono foi ia o Tulafono e fau e tatou, a. E le ni Tulafono a le alii seivagana ai la Tulafono e 10 ia la ua maoti mai, a. Ia, ona omai loa laia lea ma le, ma le tautinoga, aua e i ai le tautinoga e fai ma mea uma, a. E lea la aumai nei e lua la mea e te sau, o lou alu e matuai e finau malosi e laveai le tagata agasala, a. A lea tatou te iloa lelei lava e tau la, e tau lava ona i ai sona se faasalaga ona. Ia po o lou alu e te tu foi lea e mo le tagata lea lea e le agasala lea, a. Ia pei o itu na e lua o le lelei ma le leaga lea lava tatou te vaai lava i ai, a. Ae ona o lea ua tatou tilotilo, manatua foi o i le i le i le afioga ia le Atua, aua o lea foi e faafogafoga mai ia ia le au i latou foi o le au faafaileleina le talalelei, a. E na i ai le le afioga a le Atua na i ai o Iesu o ia o le mediator, a. Tusa o Iesu o ia na te fesoasoani foi lea e fautua i le, a, i le i le tama foi lea pe a oo i le taimi e fai ai le le e avatu eseese ai mamoe ma ma oti, a. E faapea uma foi lava la le tulaga lea i ai, a. I le tulaga lea, alu atu lava la le loia e tiga lava ona e iloa e tele le faaletonu o le case, a. Ia a lea la e alu e matua hao lelei lau pepelo, a. Ioe, aua o le mea lena e matua e te au sulusulu uma e sue uma pe i ai ni faamasinoga muamua na fai, po o fea lava le atunuu na i ai, a, ma e tilotilo lelei i se vaipanoa foi lea e te ono maua ai le faamasino, aua e pei lava o le faamasino lea, a, lea e fesaasa agai i ai, a, pei lava o le, a, pei lava o mea uma foi lele a la fai lea fai le audition, a. Ia, a uma ifo loa la e la ua talia, e faapena la, e faapena uma le mea lea e tulai mai. A o le faigata o le mea lea ua vaai nei i faamasinoga a tatou, aua lea na ou vaai foi saunoa i ai ia le susuga ia Tuilaepa, a, le aemaise lava la foi a le lea na faapea na tuuaina ai le ia le ia le CJ, la foi le AG fou la ua i ai, a, ia le le susuga foi ia Sua, a, ia o lea foi tamalii ia ua lava lana ia tautua ma lana tapenaga i nei mea. Ia ona o le tulaga la la lena i mea nei o moliaga, a. Aua la sa i ai lava le talitonuga foi lea e tatau ona malosi atu i luga ia se isi se isi sala foi lea e tusa ai ma le sala lea lea na, lea na tolaulau mai. Ia ona uma ifo loa lea i lea, pei ua agai le faasea a le atunuu foi lea agai i le faamasino ma le au faamasino, ae leai e le o faamasino. e fua ia le faaiuga a le Faamasino i moliaga ia na avatu. O le aua e taua ia o le mea lena. Afai lava la o lea na fesuiai nei, ia ona avatu lea po o ai nisi na latou tapenaina aua matua e le Ofisa o Leoleo le ua Ia, afai lava la e le o e le o malolosi le moliaga e ono oo ai le faasalaga e ono aafia ai ma le ma faaleaogaina ai le tofi, ia o le tulaga lena. O le mea la lena i la la sa fai sao lava la le iuga ia la foi na ou iloa e au ia o la e sao lava le iuga ia aua e tusa e tatau ona 3,000 loa le ia le sala, ia ona mautinoa loa lea ua le faaaogaina lou tofi faipule, ia ona o la e sa faatoese foi ia le afioga i le sui usufono ma mea uma, ia pei o mea na ua aveese, ua aveese uma ai lava ma maua foi ua mama ai. Aua e pei o le mea lena sa tau i ai le lagona, ae pei e taua ia o le mea lena lea sa saunoa i ai Tuilaepa. Toe foi mai la i i lau tala i i le mea lea lea tatou te talanoa ai i i i faamasinoga ma mea nei. Ia, ua i ai atunuu ua tulai mai mea faapenei e ua na ona sui lava pe o atu foi Malo ia vaega, ia o atu lava latou e ese lava le faiga na toe fai ai faamasino mea uma lava. O le toe tulai mai o le Taliban lea i ai, ia, ua o faamasinoga uma ma Tulafono lea na tapena i lalo faatemokarasi, ua leai ma se mea o toe faaaogaina. Ioe, na atonu ai na a o le la ua toe faafoi lava i tua le i mea tau o le Sharia law, mo mea o Tulafono foi ia faa-Isalama na e o fea lava le vaega o lou tino e agasala, ia e la e tipiese ma le tele o ia mea ia o mea ana. Pei o tulaga faapena, ona o atu ai loa lea i totonu. O tatou la ia ona o le faatemokarasi ma le faakerisiano, e fua lelei ma fuafua aemaise lava e faamasino foi ina ia aua ne i alu ese le iuga mai moliaga ma mea uma lava. Ua feoloolo lava ia cases foi lea le Supreme Court a Amerika ua ou faitau ai ma e ese le te maofa foi au ia i nei tamalii. I le Faamasinoga Maualuga Amerika foi manatua Amerika o ola se atunuu. Ia ae e toaiva ai latou e faia mulimuli se faaiuga o se mataupu ogaoga lava. Ia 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 mataupu foi ia ua alu alu lava o la e iloa e le Faamasino e sese le mea la e la, ae pei ua limataitaiina lana faaiuga i luga o lona talitonuga faavaega faaupufai. Ae le o fai i luga o le faavae. Ae leai, e leai. Matua lai, mea na lea na taumafai mai lea o Trump, lea na sau ai loa Trump taumafai ia maua e le Republican ia le afa, po o le Senate foi le afa o faamasino na ina ia faigofie o a ni faaiuga i mea ogaoga aua lea e taoto nei lava le case ogaoga lea o le Roe versus Wade foi lea o le abortion, la ua na o solo tetee ai lava o tagata la e pei e foliga mai lava e faifai lava iu lava toe aveese i Amerika ona o la ua maua e le Republican le numera i lalo o faamasino ia na faatulai mai e Trump e ono sui ai la faaiuga faapena, e faapena la. A o lou talitonuga ia, o le faamasino lava ia e faamaoni ma amiotonu, e te saofai loa i le nofoa la leai loa ma se pati. E le, e aua ne i toe manatu foi lea a mea o oe lea na e alu atu i le tautua pe o oe lea na e alu atu i le FAST, po o oe lea te na alu atu i le HRPP, leai. Tasi lava lou pulou na o le amiotonu ua avatu e le Alii e te oe e fai lau faaiuga. Ona filemu loa lea o le nuu, ae afai e leai, ia o le mea la lea lea ua tatou vaai nei. Ua e tatau lava ona i ai se toomaga foi lea i le mea e tatau ona i ai, ia talosia ia aua o lea ua omai isi faamasino ia e toafa. Ia se i tatou mataitu po o fea e falala agai i ai ia le latou faaiuga ia, ae talitonu e tatau ona i ai se tali maeaea ma lelei mo nei faaiuga fai, aua e aafia uma tatou. Ua aafia uma tatou i nei mea i le agai i luma mo le. Ia ae e leai se faamasinoga sili o le faamasinoga lava ia tutasi i le Atua. Ia o le faamasinoga lena e pei o lena lea e taula uma i ai mea uma nei. Ia o a la ni eseesega, ia o mea e fai i lalo nei. Ua toe sui Tulafono, ua sui foi Tulafono, ia ua sui foi le iuga. Ioe, o le mea lea e sili ona momomo ai le loto, le afina le pei lava o le faamasinoga lea a le afioga i le sui usufono ia Toeolesulusulu, ua matua momomo ai lava le loto ona o le matua le talafeagai e tusa ai mai le vevesi lea e i ai nei le atunuu i le taimi lenei. Aua o la e silafia lelei e le mamalu o le atunuu, a faapea loa e fail ia Toeolesulusulu, a, ia lona uiga, ia ua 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 maua le ua foi le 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 Malo i o i le HRPP, a. Ia, sao lelei. E la e tatou iloa uma lava na mea uma. Ia, ae maimau pe ana faapena le faiga o lou faamasinoga, Professor. Faatutusa po o le po o le fina le a po o le faamasinoga lea. Ia aua o lea e molimau mai lava le susuga i le Taitai Sili Tuilaepa e le na o le tasi se moliaga, lua, tolu, fa, a. Ia ae oso lava lenei faamagalo, a. Ia o lea la i luma o le Atua ia lea tulaga. Ta te faanoanoa lava Professor e te le iloa po o fea mea e gata mai ai lau faanoanoa. Na o le pau le mea na oo mai i le ma talatalanoaga ma le susuga nei ua faapea a ou alu atu loa i Samoa alu atu loa oga loa ae aumai leoleo loka au pe a pe faatusa se. Ei, aua, aua. Ia, ae leai se mea i ai, lea ua aveese le mafaufau ma lena tulaga. Ia, o E faiaso le alii. Faiaso le alii. Ia, ae taita lava ia le loto fitiifo, taita lava ia, a, e faamagalo mai. A, tai pei o le mea lea na fai e le faipule lea o o Fina le o i Aleipata le Itupa i Lalo, a Fina le Tuiatua Faanofonofo, a. Ioe, tina na fai atu lava, ia na iu ua lea ua le toe sau lava ia i luga o lona loto malie, la e iloa e ia sa tufa tupe, a. Sa manino loa sa tufa tupe. Ia, e le avea le iuga o le faamasinoga ma mea o le a faapea ai, na ua fai lava lana faaiuga o ia e le toe sau i le palota. Ia, ae peitai ane, e le mafai ona nofonofo le Maota o Samoa viiga le Atua, o issue lelei ia ma issue sili ona taua mo le lumanai o Samoa. Ia tailo la pe i ai se isi faipule e toe oga i luma atu. Ia, le iloa la po o fea mea e tu ai le. O le isi tatou fesili, e isi lua fesili ia Futialo. Ia, le isi tatou fesili mai i le tatou vasega, le tulafalealii ia Faileamiotonu, faapea mai, Talofa i lau Afioga Dr. Afualo, fesili faamolemole, lea ua 10 confirm flight i Samoa. E last o le aso 23 o Tesema, lea ua faaaoga ai le vaalele a isi atunuu ae le faaaoga le tatou vaalele o tupe maumau. O le a se saunoaga a lau Afioga Professor? Ia, ia manatua foi o lea ua le oo ona aumai le, le vaalele lea na tuu mai lalo, a, lea sa, sa, foi lea sa faatalatalanoa i lalo i le, i le HRPP, a. Ia lea la ua toe faapafala nei le le faaiuga lena ona e i ai e i ai ia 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 mataupu la i ai o la e fia faamautu e le Malo fou la ua i ai. A. Ia, a o le upu moni lava ia, pei o le taua o le fesili, ona o le tele o o o malaga ia la aumai. O le upu moni lava ia o le o le toatele o le atunuu ou te masalo e le o e le o lagolagoina. E ona e pe uma o nei lea sa ou faalogo atu ai nei. O nei lea sa ou faalogo atu ai i le news hub foi lele. O la ua sau la ua maua le case a Tonga. Oi so. Ai pe uma o isi vaa ia nei lea tai pei o mea o repatriation lena. Ua ia o le mea na e oo ia tatou. Ia e pei o le upu moni lava, o le taimi nei o le faaletonu lava le tamaoaiga. Ae a toe sosoo loa ma le oo mai o faamai na ma le e tusa lava pei ua maualuga le pasene o le autui e tema'i lava. Aua o le upu moni lava, a aafia lava e tema'i lava, a ua tele pe ua faaitiitia le avanoa foi lea e te ono aafia ai ma toatuga ia ma e maliu ai. A o le tulaga lena lea e i ai, ia, la e na ou fai, na ou faalogologo faale-toatele lea sa faaali mai foi le latou lagona e fautua i le sao faapito foi lea e toe e toe seu silasila mo le faamoemoe. Ia, o le tele o nai o tatou tagata la e fia omai ua leva na, ia ae faai foi o lena o lenei. E fiu e mafuta i lenei olaga atoa pe a oo ina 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 Na manuia. Manuia le tele o faamoemoe. Ia aemaise lava la e tatau lava ona atoa lelei ma fai lelei tui ma ina ia faigofie ai ona feoai. Ia aemaise lava la le vaitaimi pisi nei. Pei o le tulaga lena e i ai i le vaalele, aua o le upu moni lava ia, o lea e le ni vaalele a tatou, o lea e hire. O lea e hire vaalele ia e tetele lava ia le tupe e alu ai e fai o le faaaogaina o vaalele mai e Air New Zealand ma isi. Ia, a o le o le tali atu foi, o le ina ua fai le vaalele fou lea na le tatou vaalele o le le sui mai Polesia agai ia le Samoa Airways, e tele lava le gau. e tele le gau. Ia, ma e sala ina gau, o le upu moni lava le tulaga lena ia, aua o lea sa tau amata ua manatua oe. Ou te manatua le taimi na na matou i ai i totonu o le Komiti, o le Komiti, o le Komiti o Tupe na sa amata ai ona faatalatalanoa. Ia sa matou fesiligia foi lava le failautusi o le tupe sa i ai i lena vaitau, pe talafeagai le toe faafou pea o le ma o le aua ne i toe faafoua le feagaiga ma le ma le a foi ma le blue le auvaega lea lea na aumai i le i lalo o le Blue Sky. No. Latou na o le o le le sa aumaia o le Virgin ia le Virgin Blue. I le Virgin Blue. A foi o lena lea sa fai le feagaiga ma ma le tatou Polenisia. Ia ae peitai loa ua uma loa ia le feagaiga na na finagalo loa tatou ia ua tatau loa ona fai se tatou vaa ae le i tulai mai lena le Koviti ma le misela. Ia, o le fautuaga ia na aumai e tatau ona faaeteete e le o latou ia mataitu e le o sauni mo le taimi lenei. Ia, a ona o le fuafuaga ia ona o le a foi sa ua tatau nei se vaalele e pei o le mea lena lea na ia soo loa ma le Koviti. Ae tele le gau, e tele ia aua o tupe ia, tupe ia e avatu e avatu e faatupe atu i lalo o o le Tala Faatatau o le Tupe e fesoasoani ina ia ina ia taumafai ina ia faaola le atinae. Ia lea la ua ua le taunuu isi vaalele ia lea e tue mai. A o lea la ua faaaoga ua toe solo ua toe hire lava la isi isi vaalele. Ia ua a faapea e alu ai pea faapea, e tele le faaletonu, e tatau ona toe tilotilo loa laia lea pe a faapea e faaauau ai pea ia i le faaiuga o le FAST. Lona uiga, e tatau ona tatou toe foi e toe toe iloilo ia le faaiuga lea na fai ma le ma le Virgin Blue, ia po o le Air New Zealand foi po o ai, ina ia toe fai, ina ia mafai ona toe fai le partnership na. Ia, a o le isi taimi e maua ai se ua feoloolo ua toe lelei ia na fai e leai se vaalele aua e tatau lava ona i ai se vaalele mo mo le atunuu lava ia e fesoasoani aemaise lava tele e pei la o le mea lea ua tulai mai nei. Felauaiga o tatou tagata ma ae faigata tele le taimi lenei. Ae manaia le fesili, ia manatua foi e tele ia o le tupe lea na lea na ou vaai nei le lea sa lea amo mai nei e le au le aufailafoga taxpayer. Alofa e. I lau Afioga Professor, ae lea la alu pea e saunoa, faafefea la aua o lea e saunoa mai foi le Susuga i le Taitai Sili Tuilaepa faapea i le vaalele, I mean le Minisita lea sa i ai i lalo o le vaalele, a pei lava le Afioga ia Lautafi, e finagalo e faapea a finagalo o le vaalele, e sili atu le i ai o le tatou tau tatou a vaalele, a ia finagalo e moi lava o la e aitalafu, ae i ai lava le taimi e uma ai, ae la e sau le tupe ia tatou, nai lo le mea lea o le tatou o se isi finale a kamupani pei o lea e te saunoa i le Virgin Blue ma isi kamupani, ia ae le o ia tatou le le control ina o le o le o le vaa. Pei la o le mea la lea ou te fesili atu ai lau Afioga Professor, o fea mea ia e lua e te iloa e lelei? Aua o au ia, o lea ua ou tali atu, e lelei le mea lea na fai mai ai le Afioga i le Minisita lea le talu ai. E lelei lava le i ai o le tatou vaa, a o la lava e alu le tatou, e i ai le taimi e uma ai ona totogi le behind ma le aitalafu mo le mea ia, i lo le control e isi atunuu o tatou. Pei o le mea lena lea ou te e avaga ai lava lou manatu. O le a se silafia o lau Afioga i lea tulaga? O le taua, pei lava ona ou fai atu sa matou fesiligia foi e le Komiti i lena vaitau, a o le taimi lea na amata ai ona faatalatalanoa le, ia na le, lea na le toe faafou ai loa le, ia le feagaiga ma le Virgin Blue, ae, ae tapena loa le tatou vaalele. Ia, a o le, o le fesili taua lava sa fesiligia ai foi ia i latou na sa faia le feasibility study po o pe talafeagai mo le taimi lenei, aemaise ona o la e faatoa amata ona maua, la ua maua mai dividends a Samoa mai le polofiti a le a le a le Virgin Blue. Ae pe tau tuutuu atu laitiiti foi lea i se taimi foi lea. Ia, a o le talitonuga ia fai mai la ua ua tatau ona faagasolo, ia, a o le matou talitonuga foi na i ai, o lou talitonuga foi na o au ia, e tatau lava ona i ai se vaa ia e pulea e tatou. Aemaise lava la ia pe a faapea e i ai lava femalagaaiga ia a le atunuu ia, Ia aua o la foi ua fai le vaa ia o te pei foi o Solomona, a. E foi le vaa o Vanuatu, a. Ia e latou uma la e taoto ia Fiti ia ua ua e pei o le ia ma Tonga, a, pei o la foi ua i ai le ae pei o le tulaga la i ai, a. E tele lava la le tupe ona e manatua e toe amata le tatou kamupani e leai ma ni ma ni ma ni aseta. E tele lava la se tupe e toe faaalu ina ia toe faatau uma le tele o aseta e aafia ai ma vaalele. E le mafai ona faatau se vaalele fou aua e na o le lisi lava e tatau ona amatamata ai pei o le tulaga la lea na i ai. Ia soo loa ma le ma le faamai, ia ua matuai faaletonu ai lava. Ia pei o mea la na ua ua ia maumau foi pe ana i ai se agelu e musumusu mai faapea aua le toe tolotolo laitiiti i tua le feagaiga se i tau se i tea le Koviti. Oh. O le isi o le isi o tatou fesili Professor mai ia Mati ma Malanga Malagaoma. Fai mai, o lea ua malamalama le atunuu e moni uma e le moni uma ituaiga e uiga i fanua ma nisi o tuuaiga sa faasaga ia Doctor Stui, faamata la e le ona moulia ai loa vaega lea sa latou faasalalauina nei tala pepelo, Professor? E, e a foi o le, o le i lalo o Tulafono, a, ua mea nei tau, le i lalo o Defamation, a, i, Defamation Act, a, o le so lea ua e, ua e faia, ua e fatu ni, a, Ni faamatalaga. Ni, ni faamatalaga foi lea e le moni, a, e faaaoga ai lou saolotoga lea, a, le saolotoga lea, a, lea, a, lau aiatatau lea, a ua e faaaoga ai se auala le talafeagai e faamanua ai se isi tagata, a. Ia, o lea la ua mautinoa lava e le faamaoni te, ia, o lona uiga e tau, o mea na, aua o latou, aua o la e foi e silafia e le la itu ia ia Tuilaepa ma lana vaega, e faigofie lava, a. Ia mo latou ia, ia ae ona o le o ta te mataitu foi ma ia o si nei foi se i vaeane lava lau faafofogaaga Samoa, ia o si nei foi toeaina ia aua e ala ona ou tau toeaina, ia ua matua upu nei seasea na e faaaogaina, a. Na o i latou lava ua i ai le tofa ma le, a, ma le, ma le uta foi lele e fetalai, a, le au fai lau, lau sinasina foi lea a le atunuu. Ia, e leai lava se, a, ua, ua uma uma ia toe, ia ituaiga faamatalaga foi lea e faapipii solo ma valevale solo. Ia, atonu lava po o le a, a o lau au ia tilotilo, ou te nofo lava ma ou vaavaai ma ou fai atu i matua, se talofa e alii. Ia, e le gata la i matua e lelei lava pe a faapea e alu atu ai ia te oe, a. A o lou siosiomaga ma tua atu ma tua atu, a. E tusa o le epicenter lea i i loga tonu ia te oe, ae manatua la e alu ma alulu e sili atu le malosi o le a o ave o le o le o le o le lulu na e oo i tua, a faapena uma lava la le le lagona. A o la e i ai le Tulafono e mafai ai ona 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 molia latou na, a molia latou na, ia aua o le upu moni ai o le tele o latou na, ia se o le mea lea e tatau lava ona aumai sao lou igoa, a aumai lou suafa, a faapea aua te aua te lafi fua i tua i le ata o le le ata o le niu, a ia manaia lava le tusi mai lou lou igoa na baptiso lelei ai oe e le toeaina ma le lomatua. Ia, ia na, na faigofie le lea na iloa atu lava lea faapea, oh, ia, e leai se mea o i ai ua asi. A o le mea lea o le, o le, o le fai atu o le isi, o le isi pupuni, ia, toe toso mai, e pe, masalo pe lima pupuni la e, a. La e toso, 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 ia faatoa tau oo atu i ai. A o la e i ai le Tulafono, a. Lona uiga e tatau ona moliaina pe a faapea, aua o lea ua mautinoa nei, ia, ia faasalalauga ia na fai a Professor, fai mai ua ave e Saina tatou fanua, aua o lea ua tatou iloa nei i i, ia lea foi ua admit mai lava ia, ia afioga i alii faipule po o Minisita ia i totonu o le FAST, e le i avea e Saina ni tatou fanua. Ia, o lea foi ua faapena foi ia tuuaiga uma lava ia na fai ia Tuilaepa, ia a o lea ua fai mai, ia e le o avea e whina le, e le i tautatala ai foi latou. Ia, a o lea fai mai Tuilaepa, o lea e i luga i faamaumauga lea na store uma e latou video uma lava ia na fai ai faasalalauga ia. Ia, o le tali lea o le fesili lea whina lea lea na sau, ia o lau tele lava le avanoa o le Tulafono e ave ai. Ia, Ia, pei o te manatua foi ia tole fou o le ave tala. Na ave fau oe e saunoa. E, Ina ua vevesi le palota lenei, a lea ua tulai mai ai laia le tele. Sa taumafai lava ia Tuilaepa ma le HRPP e ui e faaaoga le auala lea a tatou e soalaupule. Talanoa, talanoa po o fea tonu le mea e i ai le tasi, moe le toa ina ia uma ifo, e uma ifo. Ia ae peitai e leai, e le o le mea lena e i ai, e ese le tulaga sa uia foi ua ui lava i le faamasinoga. Ia lea na ala ai ona maua mai le tele o iuga lea ua tatou faapenei ai. Ou te talitonu foi la, o la e i ai le lagona i o ia Tuilaepa ma le vaega, ma lana vaega e soalaupule. Ina ia ma avatu, aumai avatu, ia o a foi le lagona ia ua felavasai foi lea ona o mea nei faapolitiki. Ia uma na malamalama le lea, ia ae faagasolo le, ae afai lava la e leai se lagona faapena ona o le tulaga lea, ia o le faamasinoga ia pei o i o le sulufaiga lea mo tagata uma, ina ia maua se filemu. Ia ina ia maua se filemu mo oe. Ia ae pei o le tulaga lena ia ae talosia ia aua o le matuai tele na ua tuuaiga lea i ai. E le uma faamasinoga o lona e le iloa pe oo atu lava i le isi palota lea o la e faasolosolo. Aua o le mea lea i nei, e le o manino i le mamalu foi o le atunuu, ua uma ia faamasinoga o faiga palota, a o faamasinoga la lea e molia ai ia Fiame, toe molia ai ma le susuga i le Letuinuu ma Laauli, lea e i le leoleo lea na lea e fai ana moliaga lea, a, ia e le o malamalama le atunuu e le sina tamai faamasinoga foi lena faamasinoga. Se i ai le isi le isi o tatou sui lea i luga o le tatou polokalame, o le susuga ia Vesi Tagoaiaega mai, mai ia Professor Fualo, before the election he wanted to change the government. Now he supporting the HRPP. O le mea la lea lea ae le i ae le i manatu e le i tuu atu i le matou peno o le Maota o Samoa Viiga le Atua, pe le a alu le sui lea i le vaaloa, ona e le o taalo mai le point, e le o sau i le mataupu o le tavasega, a o la e sau pe faatutu mai pe a e saunoa foi lale pe te lagolago i le HRPP, ia ae o le tulaga, o le fesili la e tali mai lau Afioga Professor, e mafai ona e saunoa e faamalamalama atili le tulaga. Lelei, tele lava na o tagata foi lava e i ai lava latou faamatalaga e fai faapena. E sao o le tala foi lena sa i ai, ma o le manatu foi lena sa i ai, ma e faamaoni lava le lagona ia i se Malo fou. I se Malo fou, aua o le mea lena lea na manao ai na i ai le matou talitonuga a le tautua, o se Malo fou foi lea e i ai ma le tautua. Ana faapea la mo se faataitaiga, ana faapea e maua ni matou sui, ia na matou falala lea pe matou te o i le HRPP, ia pe matou te o i le FAST. A o le uiga lena o le matou faamatalaga, aua na foi, aua foi na 13 matou sui e faaopoopo ai ma le isi, ia na isi sui lea na aumai. O le a la na matou malamalama lava la i le mea e tulai mai, o le Malo fou la lea na matou manao matou, le Malo lea e soofaatasi. Se coalition. Ma e tele foi la se matou sao i totonu aua o lea ua maoti le anavatau. O le agaga tonu lena i ai e sui le Malo e sao lelei lava. Ia ae peitai ane, ia lea la ua le coalition. A lea la ua tulai mai nei ia foi uso ia i le FAST. Se i vagana ai la ia le afioga ia Tuala lea ua. Ia lea la ua ese la le taotoga lea e taoto mai ai. Ua ese le taotoga lea e taoto mai e le o i ai la se e la ua alo pito tasi lava a le sa ia e fua agai i ai, ae le o le mea lena lea sa matou manao ai. O le faigamalo ia na matou manao ai, o se faigamalo i ai ma le tautua, o le coalition, o le Malo fou. O le Malo fou, o le uiga la lena, aua o lea ua matou atu matou ia ma le anavatau, ina ia faamalamalama. Ae sao lelei lava o le agaga lena na i ai. Ia, a o lea la ua ese le mea lea ua tulai mai, ia e leai la, aua o lea e tilotilo atu ai, aua o lea lava tatou te mataitu o lea e folau lava le sa ia o le Malo lea ua tulai mai nei mo le taimi lenei. Ia, pei o le faamalamalamaga, masalo atonu ai po ua maua mai se faamalamalamaga mo le foi lea sa fesili, ae sao lelei lava, o le uiga lena o le matou finau ia. O le tulaga lava lena, e sao lelei lava le saunoaga a lau Afioga i le Polofesa. E le na o lau Afioga foi o lea e ave i ai faasea ia tagata ia. O le polokalame nei foi o le Maota Samoa Viiga o le Atua lea foi e faasea mai ai, aemaise lava ia maua aua pei o maua sa i mafutaga lea le sasaiga. Ia, talu ai lau Afioga i le Polofesa e sao lelei lau saunoaga, o le manaoga foi lena lea sa i ai, se faigamalo fou. Ia ona la o tuuaiga uma ia lea sa tuuaiina ai le faigamalo lea le HRPP, ia o lea ua pei ua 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 i ai manatu o matou ia e tapuai atu i atunuu i fafo, e moi, moi uma ma faamaoni nei mea, ua le o toe i ai ni fanua o lesitala uma i lalo o Saiga ma tulaga faapena. Ia a lea la ua tulai mai nei le faigamalo fou, lea ua avatu le lui e Tuilaepa e aumai loa la mea ia, aua e le na faapea na o Tuilaepa a la na te iloa o Tuilaepa la e nofo ma fai faanana mea uma ia. Lea la ua o atu nei i totonu le faigamalo fou lea, i le amataga mai lava o le, o le, o le, o le, o le, o le tamoega, sa tapuai uma i se faigamalo fou. Peitai ane, ia ua tulai mai, ua, ua leaga le mea a le faigamalo fou lea ua fai nei i lau Afioga i le Polofesa, o le sa tou taumafai uma mai i se suiga fou. Toe sau ai loa, oo mai i faamasinoga, ua matuā atili ai na leaga pei ua foliga mai e mimilo lava e le faigamalo fou lea le Tulafono i le mea e loto i ai latou ina ia faasaoina ai latou. E le fetaui mo le mamalu o le atunuu ma le faitau atu ma le maimoa atu foi i talaaga amata mai o tatou. O le tulaga la lena pei ua see ese ai ia le ia le mea o le lagolago, leaga le sese, ia o le a lagolago sese lava le mea ae le faasao muamua ona toe alu ai lea o le lagolago. Ia ia te au ia, i sau au ina toe faapipii atu e tusa ai foi ma lau saunoaga lau Afioga i le Polofesa. Ia, malo. O lea o le, o le a foi lena lea o, na ua tali atu le Afioga i le Professor i tulaga le, le mea lena lea foi lena le fesili mai ai ia le, le, le sui lea ia Vesi ia Tago ia Ega. Ia, a Vesi, ia, pei o le tali atu lena a le Afioga i le Professor, ia, aemaise foi ia le Maota o Samoa Viiga o le Atua, ia, o matou nei sa matou tutu malosi pei ona saunoa le Afioga i le Professor ia Fualo, ia, peitai ane, Ia ua ese le mea na matou tutū ai, ese le mea ua tulai mai. Ia, e le faapea la a tulai mai se mea e faaletonu ona o lava lea tutū ai. Leai. A tulai mai loa Vesi Tago ia Aiga, a tulai mai loa e faaletonu, ia ona iloa loa lea le fua e tatau ona fai. Ae Vutialo, e te le faapea o le a e vaai atu lava o le a o Samoa i lalo o le lalo le lalo le vanu la a la tatou o faatasi ai la ma Samoa. Leai, tuu pea outou ia o i lalo le vanu, a, ae sefe mai le atunuu. Mea la lea e ia Vesi ta tago ia Ega, ia lea ua tau atu lou suafa. Ea, e tatau ona alu i le valoa lea sui Futialo ma Inu'u pe. O le ave sao lava i ai. Tau lava te ua kumu le vaaloa. E ave le vaaloa? Alu loa le vaaloa. Ia, faamalulu atu Vesi ia tago ia Ena. E tiga na oloa e te lagolago le Maota o Viiga, ia, leaga lea ua auautasi ia ia alii ma tamaitai i le panel, ia, ia la e alu le vaaloa, la tatou le toe feiloai foi, leaga e maua e oe le ma'i, e atili ai ona e ma'i pe a e faalogologo i le tatou polokalame i lou le fiafia i mo mea o manatu foi na le tuusao, ia ma le tatala mai o le tofa, ia ma e atili ma'i ai lava a lau susuga Vesi, a o le taimi nei, ia, lea la alu oe i le vaaloa. Ma le faaaloalo lava. Ia, o le taimi nei lau Afioga Professor, ua leaga amio a le matou pena o alii. E masani lava, ia, saunoa mai. Tala Saina foi le fai lamu. Fai lamu. O le, o lenei foi vaitau lea ua fesuiai mai le tau. Ia ua tatau foi ona faifai, na faifai faalelei mai foi E le alu foi i ni maa le ea lea. Lea fai ai polokalame, e ui lava foi ina gasegase lau Afioga i le Polofesa, ia a o lo o sema mai lava sou taimi e faasoa mai ai foi lou tamaoaiga aua foi faafofoga le mamalu o le atunuu ma mai matou e fia faalogologo tele a o e saunoa. Ia ae a tulai mai loa ituaiga fesili ia, ia na o le maumau lava o le taimi ae faaave sao loa i le vaalua. Ae lau Afioga Toleafoa, ia, pe talitonu foi po o le a le lua finagalo, ia, ua leva foi le taeao, leva foi e le o malosi foi le Afioga i le Polofesa. Ia, lelei. Ia, e, ou te faalogologo aua e le isi mea e mafai e Toleafoa pe a lua au toalua ma le Afioga ia Alosina. Ia, o le mea la lea lau Afioga i le Polofesa, ia, ou te iloa e fai alofa atu foi. Lea ua atoa le itula talu ona tatou talatalanoa e le i leva ona e susu mai o i le Maota Gasegase Motootua, ia e fai faaaloalo atu foi, e faamalulu atu foi i le tatou au tusitusi, ia o le a avatu isi tatou fesili i le vaiaso lea, ia lea la ou tago e tusi atu tatou ia e le i oo atu ai ia lauga o tatou fesili. Ia foi lea foi lea aemaise lava faafetai atu ia Savelia o lo o faapena ona manaia foi le latou foi debate totonu o le tatou polokalame faatasi ai foi ma tatou sui masani. Ia le agaga maualuga lena Professor, e mamafa tele ia te au. E foi lea leaga lea ua faalava le amoa a Ainuu, ia e uma foi ona toe avatu le tamai fesili faatopetope lava lea foi lea a le polokalame, ia ona sau foi lea o Ainuu faaali mai e le foi lea ae malie tatou ia i tatou fesili ia ua tatope mai, a, ia, ou te iloa o le a faiaso le alii. O le vaiaso, o le vaiaso Ia, ngā la, ia, se o le vaiaso lea saunoa mai le Professor, e faamalulu atu ai Upolu Elaine Loto, ia faapea foi Savelio, Savelio, ua tuai lau fesili Savelio, faapea foi Faletoi, Faletoi, ia o le a avatu o le a faaauau le tatou fesili i le vaiaso lea Professor. Ia, leaga o lea ua faalava le amoa o le tatou polokalame, ia ou te faaaloalo foi i le tausala aemaise foi le faatonu ia le afeina le Futialo. Ia saunoa ia Futialo i tulaga masani o le tatou polokalame. Ia, e avea ia au e fai ma fofoga taumoli i le Pulega o le Maota o Samoa, Viiga o le Atua i Pittsburgh i Sini, Ausetalia nei. E avatu ai le agaga faafetai tele i lau Afioga i le Professor, tusa ai i le faasoa i lenei taeao o lenei Aso Toonai. Ia lea ua faafofoga le atunuu i le aumaiga o le tofa i lau Afioga. Ia ou te manatu foi ua tele fesili sa fesiligia e latou, ia lea ua uma ona tali lava. Ae i ai nisi o lo o faafofoga mai sa i ai foi ni ola ni fesili e si mea na le manino ai, ia o lea ua manino i le faafofoga mai i lau saunoaga. E momoli atu ai le agaga faafetai. Ia alofagia e le Atua lau Afioga i le Alii Professor, ia faafoisia le malosi atoatoa i le tino o lau Afioga, aua tiute ma faiva o feagai ai, e le gata i le Ekalesia ma le Talalelei, ia ae faapea foi i le galuega o lo o e faatautaia i le tatou Iunivesite Aoao i Papaigalagala. Ia, ia maua le soifua laulelei i lau Afioga, maua foi le tofa, ia le gata i lea, ia o le faamaopoopoina lava o le tatou Vaega Faaupufai o le Tautua Samoa, o lo o avea oe ma taitai. Ia, ia tatala foi e le Atua le tofa i lau Afioga e maua ai lau faasoa aua le faafofogaaga a le atunuu i le tele o mataupu e le o silafia. Ia, a o lenei taimi, ia, e manatu o le a faapea ona fai, tatou toe feiloai foi i le Aso Toonai. Alofa tele atu i lau Afioga, ia e faapea foi e alofa atu i le faletua ma le nofo-alo, ia ma i latou uma lava o lo o faafogafoga mai. Ia, ae saunoa maia, ia ma e faasoifua mai i le atunuu. Ia, faafetai. Masalo ae le i faaiuina tatou polokalame, e sa ou nofonofo nei ma ou mafaufau, ia, e na o sina tala foi lava atonu e i ai lona taua ona o le tele o fesili lea sa fesili mai ai ona o mea ia o faamasinoga, i le le saosao foi o iuga, ia aemaise o le tulaga lea. Ia, na ou toe manatua lava lea o le tala, aemaise lava la i si ou, i si au faifeau, le faafeagaiga au la i Samata i uta, aua e lelei lava e fai, ia, na matou lotu lava lea i le isi, e le fai si po tausaga i le taimi. Ia la lau te ata, fesili mai le matua ia te au, o le a le mea o le o lau te ata i le tala la mo tamaiti a le a le faifeau. Ah, ia, a o le ototoga la, ua ou toe mafaufau, ua tau nei lou mafaufau i le mea lenei ona ona o lea tatou te talanoa i. Ia, o la la e faamatala foi lea o le o le tinā ma lana ma lana taifau. Oh. Ia, o le o le o le taifau la e alu e taitai le tinā i le lotu. Oh. Ia e fai pea lava la ua tele na o le tautuli i fafo o le taifau, ia ae le mafai matua foi ua i ai Tulafono foi e e faataga ai ona o taifau i auala ma mea nei aemaise pe a faapea o la e manaomia le fesoasoani mo ia mo i latou foi o la e i ai ia mea nei o o aafiaga tumau ia po o manaoga faapitoa. Ia ua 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 i ai loa la ma le nofoaga o le o le taifau lea, a o le igoa la o le taifau o Bingo. Oh. Ia lea la ua i ai e nofo lava la le tinā ia ma Bingo a i tafatafa. Ia na oo loa le isi aso ia alu loa le tinā fai i le se faamolemole lava lau susuga i le faafeagaiga e fia fai se mo se ia se monotaga faalelotu a Bingo. Ia, o la e la o matua la e fai le monotaga a le tina, ae manao e fai ese lava ia le monotaga ia bingo. Ia, ia e la la ua malamalama le mea aemaise ua e ia ia e ou a ou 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 bingo a. O le fiafia foi lea. Ia, e lafo lava la le peleti, o a uma mea e fai, e tele lava le peleti o le faifeau a bingo. Ia oo loa lava ua oo lea, ia ua ua uma le ola o bingo. Ia ua faanoanoa le tina, aua e toe sue mai foi se isi taifau aemaise se ia ua tapena uma ia fuafuaga foi lea le tina mo le mo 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 bingo. Ia alu loa le lomatua alu talanoa i le faifeau se i faamolemole lava, o le toe sauniga o bingo e fia fai. Ah, ua te i la le faifeau, ua te i le faifeau a o faalogo mai, ah, o le o lea la alu e fai le lotu o le o le taifau. Ah, e le e le matua e le e le e le e le o aafia i lalo o JD, ah, o le jurisdiction, o le job description a le faifeau. Ia fai mai loa le faifeau, ia, ua lelei ae se i ou ae tatou feiloai. Ia alu loa le lomatua tapena uma ia ia le aso o bingo. Ia sau loa ma le ma le faifeau, ua nofo le faifeau mafaufau solo. E le i aumaia au ia le ekalesia i ou te alu e fai le a. Ou te alu e fai le lotu ma o le o le o le taifau o bingo. Ia toe matua loa le faifeau e ia na fai lauga faamaoni. Ia ia vili atu loa i ai i le isi i isi fai lauga po o le ava e le i taua la le toeaina. Ia ia o le o o bingo lea ua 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 uma lea. Ta tau loa la e le avanoa. Ia o le isi la avatu le tofiga faatoa iloa mulimuli lava la ua fai ua atu fai o bingo lea ua ua uma lona ola. Ah, a ia e saulili mai o e te e te alu e fai le lotu. Ah. Ia ma e alu e taimi e tanu ai. Ia ua tei nei la le failauga ua le iloa le failauga po o le a le mea o le a fai. Ia ua matua foi ia matua taifau. Ia tūtū lava le failauga fai atu loa i le faifeau. E i ai se e i ai se teutusi a bingo mo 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 au a mo au. A la e la iloa matua o tele na sili atu ia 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 peleti a bingo. Tūtū lava le faifeau toe matua fai mai, o lea la, lea la ou toe alu toe fai loa. O le o le au te ata ona o le tala a le matou faifeau. Ua matou talie ia, a o le faatatau, a faatatau foi lea e tele o mea nei tutupu ma ma iuga le saosao. Ma iuga le saosao. Lona uiga, e i ai le manoa le kaukau ua tele o nei mau mea. A kau, ia, o le o le faaiuga lena o lenei aso. Lau Afioga Professor, ae le i, a, e faapena foi le mea na tupu ina ua pe le, tulou lava, o le tala la le tala moi nei Ausetalia, ua pe le oki whina le le auala, a. Ia, ona atu loa lea o kama le council fai a Pakele, a, Pakele, whina le, e fia fai le, fia kagu le oki lea o le oki. Ia, mai loa Patele, Soia ke lua valea. O ke loa o ke lako e kagu ni oki nga o mamo ke kagu e kagu. Ah. Ia. Ia o loa le uali'i lea o loa vaai le faifeau o le isi ekalesia. Ah. Ia uma loa nga fai le loku kagu lelei le oki. Ia uma loa la ia le fesili atu loa lea o le ia Pakele le aualii ia. Ua, ua uma ona kagu le oki. Fai mai lea, ioe, uma le kagu le oki ia, feoloolo lava mea na ave i ai, a, kai le sua o le faifeau na faia le lotu, fai uma faaoloologa tetele lava, fai mai loa ma le tala a le Pakele, oi, o le a le mea na le taua mai ai e Katoliko le oki? Le mea la lea, ia ua toe malo lava le Professor Fua, Futialo, toe malo lava le Professor ua uma le tatou polokalame. Leaga o leaga o le professor Ia, e le aoga foi professor mo o le le fomai. faafogafoga ma talitalie. Ioe, Ia, o faafetai lava. tatou e e fai mea talie aua la foi se fia Futialo. Ioe, Ia, faafetai lava ae saunoa. Ioe. Ia, masalo e avea ia lenei taimi e momoli atu ai le faafetai, faafetai tele lava i le Maota o Viiga aemaise foi le tou sa seetolu. Ia, faapea foi ia paaga tumau a le Maota o Viiga. E moni lava, e le mafai ona se lau tala. Ou te lagona lava le mafanafana ona o le tatou faatalatalanoaga. O ai lava le e mafai ona faafogafoga ma mai sona sao, ia maua se viiga o le Atua. Ia maua se viiga o le Atua. Ia pei o le tulaga na ia, e le mea na e ala ai na taua ia te au le tatou polokalame. I le faapea foi lele ona o le meaalofa a le Atua ua foai mai ia te au. Ae la e ou te iloa, o le valaauina o lea e faasoa a ia i ai se viiga o le Atua i tatou i galuega ia ma manatu nei tatou te faasoa ai. Ia o lau faafetai atu na, faafetai tele lava Samoa i lau faafofoga lau faafofogaaga i lenei aso. Taeao le Sapati, ia po o fea lava o e o e afio o e afio ai, ia tatou tatalo ia i le Atua e taitai atu lo outou soifua, ia aemaise foi o le matou ola vaivai ina ia aulia le aso taeao tatou te faitaulaga faatasi ai. Ia e momoli atu ai foi le faamanuiaga ia mo le faigamalo o i ai nei, aemaise foi o le susuga ia Tuilaepa ma le HRPP, ia aemaise foi o sui o le tautua o lo o sauni nei foi mo le faiga palota laiti, ina ia manuia le faamoemoe ma ia sao mauli ia le sauni atu aemaise lava fuafuaga mo le atunuu. Ia o lau toe soso atu lea, ia e faamanuia tele le Atua i le tou sa seetolu ma le maota o viiga. Ia faasoifua ia. Soifua soifua. Ia o lena ua faafofoga ia le paia o le atunuu i le saunoaga ma le faasoifua mai a le Taitai foi o le Vaega Faaupufai o le Tautua Samoa pei ona tatou faasoa i lenei taeao. Ia ou te masalo o le faaiuga foi lea o lenei Aso Toonai, pe i ai nisi mea e te fia saunoa i ai. Na o le tatou au vasega lenei aso finale i ai, ia e faafetai atu lava le amata tatou polokalame aemaise foi o lo o faapena ona faasoa lava latou. Ia o le tatou aso taeao, ia na o tatou lava le tatou aso taeao, ia faapea foi le afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa le aso a taeao. A o taeao ia o le a tatou debate i luga i uiga o tulaga foi o tatou tulaga o lo o tulai mai i le tatou atunuu. Tele lava mea e fia fesili ai, a ua le mafai ua tuai ona fesootai mai le Professor ona o tulaga le maalofia. A o taeao, ia, a o le Aso Toonai, maua le tatou avanoa e vili ai outou uma ia e tusitusi mai, ia, o lea ua i ai le tatou imeli lea, imeli lea o le s.toleafoa@bigpond.com, le tatou imeli lea, lea foi na tusi atu foi i le tatou polokalame talu ai, ia, e i ai sou fia faasoa foi lea i luga o le ea, ia, na e imeli mai muamua lea ia Toleafoa, ia, ona tago loa lea o Toleafoa vili atu oe i le taimi e fai tatou polokalame, e le moomia e tatou mea ia e fai e isi polokalame foi lea leaga e foi lea e saunoa mai upu le talafeagai, a o faafofoga le mamalu o le atunuu. Ou te manao e ave faamuamua ia Savelio. A lea na sa fesili lava si ou uso ae leaga ua e faauma mai fai mai ua ua finale ua uma le taimi. A lea na sau fesili a si ou uso a lea faapea, Fale Savelio, ia mo le vaiaso lea. Mea lena e manaia ai le e oo loa i le taimi e online ai le professor, ia tusi mai loa tou fesili, e te tilotilo atu lava ma lau atu. E le o tusi, e le o faaaogaina fesili o le tatou Maota o Viiga, a ua faaaoga fesili a tatou ae taugata foi le tou taimi mai tatou te mafuta i luga o le ea. Ae Savelio, vave aumai lava lau fesili lea fai mai Ainuu, vave mai, vave mai lau fesili mo lea vaiaso. Ia, o le le finale ia o tatou na, aemaise lava la Karona, S, L, ia po o S I, ia faapea foi ia Faletoi, Faletoi, ua tuai mai foi lau fesili Faletoi, ia Susuga ia Savelio, Asuvale Falavaau, ia, Upolu and Elaine, ua tuai mai foi le lua fesili. Ia, te iloa le vaiaso lea e vavevave mai tatou, Paula Banks, ia Asuvale Falavaau, ia o tatou au tusitusi na, Upulasi, malo lava Upulasi, sao lelei lava Upulasi, e leai ni matafale o ni susuga i ni faafeagaiga. Ia sao lelei lava Upulasi, ia ona o le tau faamamaga o le mataupu i totonu o totonu ma fafo, a, ia e lelei lava faafeagaiga a tatou ia e malamalama lelei i totonu o le galuega. Ia aemaise le itu faletino ma le itu faleagaga, a Futialo, e le na o le itu faleagaga e te sau ai, ia e malamalama i le itu faletino, e toe malamalama i le itu faleagaga. Ia o tatou sui na na faafai le amiotonu, manaia au fesili, e lua fesili na ave i le afioga i le Professor ona e vave lava ia au fesili na aumai. Mati ia Malagaoma, ia lea ua uma ona faaleo lau fesili, Mati, ia ua ou le vaai atu i le sui lea ia Vesi ia Tago ia Ega, ia ai la ua alu sao lava le vaaloa aua la ua disappear atu ma luga i i. Ia Miti Edwards, ia malo lava, e finale fai mai ia, tatou ia e vevesi i fafo nei, a e fai ma o i Samoa, sao lelei, tai 2 tausaga ma e alu i Samoa e iloa ai mea lea e tupu. Ia faapena foi ia Vesi, ia e te imeli mai la Vesi i luga o le tatou polokalame, e mafai nei ona toe tuu oe i luga, e manaomia lava, e le manaomia e toe mai finale le tatou polokalame. Ia, o tatou sui na Futialo ma NU sa faapena, tau mai a Falavaau sa faapena ona tatou faasoa i luga o upega fetalailangi. Momoli atu foi le faafetai ia R, RS, JS, ia mai, ia o le pa i Yerusalema na e fai mai ai tausala. Ia, o le pa la lea ua malepe, lea ou te iloa ia sao lelei ia RJS, ia susuga ia Maa, malo lava Maa le faatasi mai. Ia, faapea foi ia nisi o Laila Safata, malo lava Laila, malo lava le faatasi, good morning mai Brisbane ia RJS. Ia, Eseta Afamasaga na muamua mai lava, malo le soifua Eseta, faafetai tele lava, ia o taeao foi le isi tatou aso. Ia, taumafai e imeli ia Tovio Tofa ma Bird Joseph na muamua mai lenei aso, Bird Joseph, ia le imeli na te imeli mai ai, ia e mafai lava ona tatou talanoa, ia lou taumafaiga e manaia lou saunoa faatamalii pe foi o le fetalaiga ia Faaseu, Kava Faaseu, manaia le finagalo, mamao lava le loto lava le le afioga le faautaga o lea tulafale, le afioga ia Lemalu Taito Solomona, mamao le tofa a lenei afioga, ia faapena lava, ia e le i oo atu tatou faasologa ia Felise Senio, Laufili Arona, ia lea on the line, masalo le vaiaso lea o le a tapa ai foi ni finagalo o nei tamalii. Ia faafetai mo lou avanoa Futialo. Ia malo saunoa i lau Afioga i le Alii Pule, ua faavailolo foi le Susuga ia Ainuuu. Ia ae momoli atu le agaga faafetai tele Samoa i lau maimoaga ma lau faafofogaaga i lenei taeao i le tatou polokalama. E manatu lava e asa lava le faiva e le asa le masalo, atonu sa i ai foi ni lape o le tatou polokalama, ia e leai lava se isi e atoa. E poto lava le tautai ae sese lona atu i ama. Ia e faamalulu atu, e talitonu foi e matua atu i ina ia le paia e o Samoa i ona tulaga faalupe faapea le tapuaiga a le aufaigaluega a le Atua. Ia e manatu lava i matou nei o le faia le polokalame, ia na o ni auauna tautuaina lo outou paia ma lo outou mamalu e ala lea i Maota o Samoa, viiga o le Atua e taumafai ai e faasalalau atu ni tala fou, ia ma matou faasoa atu foi i mea o tutupu i le tatou atunuu, ia ma nisi foi tafa o le lalolagi. Ia i lenei aso e faia au ma sui o le Afioga i le Tapaau Faasisina, le Susuga i le Alo o le Malietoa ia Aionuu, e matou te alolofa tele atu. Manuia tele le Sapati a taeao. Ia o fuafuaga totoe o lenei aso ma ona faamoemoega, ia faapena ona aumai le finagalo o le Atua. Ia ae matou te faatofa, faasoifua atu Samoa, tofa Samoa.